اهلا وسهلا ومرحبا بكم جميعا. راكم على جو راديو اليوم الحد، وكما كل بدايه اسبوع نبداو ببالون وليميسيون تاعكم اللي تجيكم كالعاده من 9 ل 11 تاع الليل. اليوم ونقولوا تكمله بالك راح نكملوا على ليميسيون تاع السمانه اللي فاتت اللي دارت اللي كان عندها اقبال كبير، وكان فيه توت لا سمان هضره وحديث كثير حول ليميسيون تاع البارح باش نحطوا المستمع امام الامر الواقع. واش رايك اكزاكتومون؟ السيد ميلود عبود جاءنا يوم الاثنين وطلب حق الرد، وهو الشيء الذي قبلناه وقلنا له نعم سي ليجيتيم. ما كانش هنا كيهضرنا على مشاكل الشبيبه، وين كذلك كان طرقنا الى بعض القضايا وين كان هو امبليكي بالك ديريكتومون. دونك طلب منا حق الرد وقبلناه، وراو معنا السيد عبود. اليوم الحصه نستفتحوا. السلام عليكم. وزي موسوني مرحبا. السلام عليكم شريف. يونس بوسكسو. السلام عليكم شريف وبضيوفنا الكرام. حكيم. السلام عليكم. عجبنا اليوم تشوف الماتش ملهي باين بلي ماتش صامت على بالها بديت ليميسيون معنا صافي بليزير. وي. السلام عليكم. السيد مولاي عبود مساء الخير عليكم. مرحبا. قرب من الميكرو برك. السلام عليكم. ميرسي. فوالا اون اتوندي اوسي دورون توت لا سمان. كان وعدنا اونكور اون فوا، قلنا لونتين سمانه اللي فاتت السيد شريف ملال بالمجيء، لكن البارحه لا البارح كان قال لنا باللي السيد بن عبد الرحمن نسيم هو اللي حيكون معنا. اتصلنا به الصبيحه، اتصلنا به الامسيه، قال لك بلي راهو جاي. دونك نزيدوا نستناو نص ساعه بالك راهو في الطريق. دونك نورمالمون ان شاء الله في خير. كذلك وكما موالفين في جو راديو حضور كثيف لانصار شبيبه القبائل اللي احنا نعطيو لهم لا بارول واحد تلو الاخر اللي عندهم اسئله كسوا سور لي تاكتويل تاع لا جي اس كا ولا دي كيستيون اللي يقدروا هما يسالوها نيمبورت كيل كيستيون. الباب مفتوح، وكذلك عبر الصفحه تاع جو راديو الكامل اللي ما راهمش معنا في الاستوديو تقدروا تطرحوا الاسئله تاعكم. يونس بوسكزو فاتح فيسبوك دونك يقرا الاسئله كما درناها السمانه اللي فاتت على المباشر عبر صفحه برنامج بالون وكذلك جو راديو في زوج. دونك اللي حبيتوا افتحهم في زوج. مرحبا بكم. لونيسيت من قلات كيما السمانه اللي فاتت ونعودوا لكم. اهلا وسهلا بكم مجددا. مازالكم على جو راديو طيله ساعتين راح نخصصوا الاغلبيه من الوقت لشبيبه القبائل كما قلنا. اليوم معنا السيد مولود عبود une des icônes de la JSK qui vient pour le droit de réponse اللي طلبوا منا الاسبوع المنصرم. حبيت نقول لكم كامل انا اوتور دو لا تابل وكذلك كامل المناصرين اللي يسمعوا فينا حبينا نديروا ان ديبا بالك pour la première fois en Algérie qui soit clean, qui soit clair, qui soit professionnel et qui soit dans le respect de chacun des individus qui sont autour de la table ou là dans les stades ou là اللي راهم في ديورهم. نسيو نعطيو ووجه وصورة جميلة للجزائر للإذاعة لكرة القدم كذلك باش نديروا ان ديبا على اوتور بروفيسيونيل وين الفائد واللي راح يستفاد أكثر هي شبيبة القبائل. السيد ميلود عبود أحد encore une fois مولود عبود شكرا كوتش سعدي une des icônes de la JSK. مرحبا بك. راح نبدا قبل ما نعطيك حق الرد مباشره juste pour faire une introduction. On aimerait bien connaître votre statut aujourd'hui à la JSK avant d'entamer et avant de commencer le débat. Jusqu'à il y a 3 semaines. Jusqu'à il y a 3 semaines. Jusqu'à il y a 3 semaines, j'étais porte-parole de la JSK. Et donc aujourd'hui vous ne l'êtes plus. Est-ce qu'on fait من كلامك هكا؟ Je ne vous dis pas que je ne le suis plus, mais jusqu'à il y a 3 semaines, j'étais porte-parole du club de la JSK. Mais 3 semaines, 3 semaines, j'ai pas encore réglé le problème avec l'administration. Voilà, donc c'est toujours en instance. Voilà, monsieur Monsieur Aiboud, il revient à la JSK, combien il peut quitter la JSK? La décision vous revient? Elle me revient sous condition avec la direction. Vous n'avez pas encore parlé? Je n'ai pas encore parlé. اوكي سي تري كلير. جاب لي ربي كل مستمعينا كل انصار شباب القبائل راهم فهموا لو ستاتيو هذا. مرحبا انكور اون فوا. تفضل. كنت طلبت مني نبداو بك نبداو بالديكلاسيون تاعك. دونك تفضل مرحبا بك. الله يسلمك. Merci beaucoup et bienvenue à tout le monde. Alors la première chose que je voulais savoir, je veux tout de suite savoir où est le fameux supporter qui a porté de graves accusations à ma personne. Alors, le fameux supporter nous a répondu il y a 10 minutes qu'il est dans l'incapacité de venir car sa femme est à l'hôpital. Voilà. Non. Chauffe. Moi, je vais vous dire une chose. C'est des gens
qui sont là pour salir les personnes. نعم Et quand on doit salir quelqu'un, il faut d'abord être propre. نعم Ce bonhomme-là, il a été envoyé. Je vous le dis et je vous le répète. Ça fait depuis lundi au lendemain de ces accusations que je suis venu ici avec mon fils pour vous demander de me donner les coordonnées de ce monsieur pour pouvoir lui demander de ramener les preuves. Alors, si vous Mais permettez... vous me dites, il n'est pas venu, il a sa femme. C'est ce qu'il nous dit. Il aurait pu vous remettre les preuves. Ok. Il a dit qu'il avait des preuves. Il aurait pu. À la limite, il a sa femme qui est grave. Là, il dit, mais il devait vous remettre les preuves pour les montrer à ses supporters, à ses fervents supporters et à toute l'opinion publique nationale. Je crois que je crois qu'il est de mon devoir de répéter ce que m'a dit le fameux Sidali. La première des choses, il est plus que confondu que toi et que nous tous. Parce qu'il a insisté le jour où il est venu ici, comme quoi il sera juge de ses, comment dirais-je, responsable de là. Oui, j'ai répété la question 3 fois. Une fois que ça s'est passé, je vous confirme, je le connais, sa femme est réellement à l'hôpital et même gravement malade. Jusqu'à maintenant. Il m'a chargé de s'excuser publiquement et de dire à Iboud que la prochaine fois, je peux venir. Là, il peut venir. Sa femme est à l'hôpital à Bir Traria. Ça, je vous l'assure personnellement. J'y étais. قال لك إلا ما تقنعش اليوم parce que quand même أنا وصاني pour s'excuser auprès de toi et auprès du public qui l'a entendu ce qu'il a dit est faux. Je lui dis وعلاش وصلت هذا الشيء يفهمني دروك il est envoyé كما تحكي انت ou pas. Voilà son explication. Donc il n'a pas les preuves. Non, pas du tout. Voilà ce qu'il a dit. قال لك أسن مولود قال لي كي جيت أنا هو c'est un fervent supporter. Il a été, comment dirais-je, convaincu par 2 supporters de Tizi Ouzou, comme quoi, تقدر تهدر عندنا كل شيء. Voilà. Donc j'ai raison de dire qu'il a été envoyé. Ah, pour ça. Tu viens de dire. Ce que vous affirmez. Tu viens de dire qu'il y a 2 gars de Tizi Ouzou qui lui ont dit Hadar. عندنا الدوسي je peux pas te dire il a été envoyé. انا واش قال لي قلت له علاش وصلت روحك لهذا الشيء قال لي الشيخ انا خدعوني زوج صحابي استنى نكمل لك انا واش وصاني ça c'est pas moi qui parle c'est je parle au nom de la personne. خليني نكمل واش قال لي il est vraiment il s'est excusé 1000 fois. قال لي قلت له علاش وصلت الشيء هذا قال لي انا عطاو لي صحابي نعرفهم مليح ils m'ont confirmé بلي عندهم هذا الدوسي تقدر تهدر. قال لي هدرت وتوخلت. قلت له والكيفاه قال لي كيفاش نخلي مرتي. قلت له je vais m'excuser aujourd'hui la prochaine fois. قال لي يا خويا aujourd'hui fais-le pour moi la prochaine fois نجي. C'est tout ce que ce problème là il dure depuis 1992 et tu étais entraîneur de la JSK quand j'étais président. Derayet Alain Mouloud Aïboud, elle date de 1992, depuis le jour où j'ai été président. Est-ce que tu es au courant, et c'est les supporters vont le savoir, que le jour où j'ai quitté la JSK, le jour où j'ai démissionné, Kharjou Deraya, comme quoi, moi, quand j'étais président, on a joué la relégation. Est-ce que effectivement on a joué la relégation alors qu'on a joué le titre à Chaouia? Confirme-le ici devant le public. Non, on n'a pas joué le titre. On nous a enlevé le titre. On devait gagner le titre. Et le... Très bien. Très bien. Alors, Kharjou Deraya, Belik, Anaya, moi, quand j'étais président, on a joué la relégation. Et que, en plus de tout ça, que Mouloud Aïboud, le transfert de Saïb, c'est comme ça que ça a commencé. Les jeunes ados, comment ils ont appris, alors, on leur a inculqué. Puisque c'est moi qui étais là, je vais parler. Ils ont inculqué à tous ces jeunes-là qui sont là présents que Mouloud Aïboud est un voleur, que Mouloud Aïboud est un escroc, que Mouloud Aïboud, باش يسقموا روحهم حبوا يوسخوني انايا
مسيو عيبود اسمح لي برك اسمح لي. لا خليك راح نقول لك برك عفسه خليها. لا je vais pas lui couper la parole راني نشوف راه مقلق شويه nous avons 2 heures سي بور فون سونتي وامين جاني فلوريات قال لي باللي راك مريض شويه دونك essayez de je sais que c'est difficile Je sais- je sais que c'est difficile لا juste تفضل Cette diffamation, c'est mensonge. Ils ont fait pleurer mes enfants, sinon ma femme, même mes petits-enfants. وقيلا حبوا يبكي. je C'est comprends très grave. Je comprends. Porter des accusations contre des personnes intègres et honnêtes. aujourd'hui j'entends que ça date depuis 1980 92. voilà تفضل Monsieur Saadi était avec moi quand j'étais président, il était entraîneur. Ah, On non. a terminé troisième, on nous le dit. Troisième. Troisième. Troisième, Mais on était deuxième toute l'année, toute l'année. jusqu'au dernier match. Le dernier match, tu confirmes que celui qui est à l'origine de ça était sur le banc de touche avec lui, Chaouia, avec les dirigeants de Chaouia. Jamaa Daftayan. Ah bah oui. Très bien. Donc aujourd'hui, راكم تهضروا بلي كود بالك لا جون لا، لا، جينيراسيون لا، نو ساف لا، با لا، شكون parce qu'on peut شكون pas- كان في البون معليش عندك أنا الحق وياه on se Vous avez- comprend. Non, Il là, était- là, je aujourd'hui- vais... Ça se voit, je ça vais se vous voit dire- je vais vous dire quelque chose. تفضل Je vais تفضل vous dire مسيو quelque مولد Ce face à face انا عامه avec certaines personnes ici, je l'attendais depuis des années. J'ai lancé des défis à tout le monde. Et aujourd'hui, je relance le défi. Qu'il soit supporter, qu'il soit ancien joueur, qu'il soit ancien dirigeant, celui qui a des preuves contre Mouloud Aïboud, il dit, moi si je suis venu, et cette personne n'est pas venue, parce que je sais ce que je vaux, voilà, ben, je connais Mouloud Aïboud. Quant à la rumeur, تفضل Nordin Sadi, quand il était entraîneur, j'ai vendu ma voiture, ma Mercedes, parce qu'on a refusé de me donner l'argent du transfert de Saïb, ou le transfert de Saïb. Haoulek, la géochère, Haoulek. Qui a été pris par l'autre président, pas toi. 200 000 francs. 200 000 francs, et voilà la personne, Haoulek le contrat, Haoulek les cycles de la géochère, et encore à Mouloud Aïboud, c'est un voleur, c'est un escroc. Alors que Mouloud Aïboud, quand il était président de la JSK, aujourd'hui l'occasion m'est offerte, je vais balancer tout. Maintenant, je vais mettre tout le monde au pied du mur. مسيو عيبود quand on vous a dit lundi dernier يوم الاثنين ارواح اسمح لي مسيو عيبود اسمح لي. ماشي باش تفضل L'occasion m'est donnée. Ça fait تفضل. depuis des années, ça fait 20 ans que j'attends des face à face comme ça. Parce qu'à aucun moment, il y a eu quelqu'un qui puisse remettre la vérité en place. Personne. J'ai supporté ça pendant 25 ans. سمعت لي عجب عليا واحد يقول لي اسكرو واحد يقول لي شحال واحد tout le monde m'accusait alors que moi j'ai des preuves. Moi j'ai tout gardé. J'ai tout gardé parce que je sais qu'un jour ou l'autre tout va se retomber. Que La les vérité gens- éclate. la vérité va éclater. Donc messieurs, heureusement qu'aujourd'hui j'ai Nordin Sadi en face. Parce qu'il a travaillé avec moi, il vient de tout vous confirmer. même lui il a une surprise Même lui, il a une surprise. Tant mieux. J'ai bien envie de l'avoir. Mouloud Aïboud, quand il était président de la JSK, انا je suis le seul président en Algérie à avoir pris des frais de mission. Rahna la Côte d'Ivoire avec l'équipe pour jouer contre l'Africa Sport. Nous avons pris des frais de mission. Je suis le seul président de la JSK de dossier qui est resté sur des frais de mission. Allez la copie. Le financier à qui j'ai remis ça, il a dit jamais j'ai vu un président remboursé. Parce que cet argent-là, c'est un argent du peuple. Mouloud Aïboud ma yakouch la haram. Mouloud Aïboud ma yisrakch. هاولك دراهم تاع لا فيدراسيون جي رامبوسي. اوكي سي نوتي او يونس راه يصور في Voilà. لي دوكيومون بالواحد راه يحطهم في فيسبوك في ديرهم في بالون ولا في جو راديو يوسف في بالون. يونس تفضل مسيو عيبود Quant à M. Moussouni, مرحبا بك موسوني مرحبا بكم. M. Moussouni يهضر في القهوة ويا البيار وي. يقول لهم ما هضرتش إلي- في القهوة، إلي- هضرت مع وليدك، هضرت مع انا وليدك. هضرت في القهوة دو فوا. مع وليدك. ما تعرفش وليدي اللي تي لابا. لا لا لا. وليدي مش اللي عيب تي مش عيب خليني مش عيب. نهضر. شوف انا لا، شتو خليني شوف نهضر. راك تو ان امي لا، دو لا، مون بير الله يرحموش. خليني انا شتو نهضر. ريسبكت. لا، لا، لا. وليدك لا، لا، سمعتو صافي يهضر بقى. في القهوه، قلت له انت شكون انت باش تهضر على جياسكا؟ ومن بعد بديت نهضر، قلت له باباك في القبه هم يهضروا عليه. نهار كان يخدم مع اوغليس وعمر براب
الناس اللي تهضر عليه في القبه. لا لا انا انت باش نهضر عليك في القبه لا. ما درت لي حتى حاجه باش لا. نهضر عليك انا. تهضر عليا. فاهم؟ انا ما نهضرش عليك. معليش لا، فوزي لا. فوزي اصبر قول مسيو لهم. عبود مسيو تفضل عبود. مسيو لا عبود جاي هنا بلينر باش تهضر تسقي على كاع العباد. لا لا انا ما أنا تسقيش بلا عليا بلا. مسيو عباد. انا تسقي عليا. لا، لا. شتوري لا، ريسبكت. عليك. اسمح لي ما تخرجش اسمح معايا لي. عليا. ولا وليدك ما يعرفش يوصل لك الانفورماسيون. اور انت وليدك يكون يهضر على جياسكا وانا كنت في القهوه قلت له انت شكون باش تهضر على جياسكا؟ تهضر على ملال وتهضر على مسيو عيبود والاخر. قال لي انا شوي لو فيس دو عيبود. ولاش دوك انت ما انت حبيت نسقسيك حاجه انا تيت نسقسيك ولا دوك انت تقعد غير تهضر مسيو عيبود؟ نو. سقسي. معليش ان ديبا فوزي موسوني مسيو عبود اسمح لي معليش تفضل انا تفضل ثاني هو كي يهضر بيان بديت سور نهضر. تفضل فوزي انت tu es un homme intègre monsieur عيبود tu es un homme tu as de la compétence. صح انا كي نشوف لي ديكلاراسيون ديالك افون دو ليكس بريزيدون يتنحى وربي اللي نحاه راح كاع من جياسكا في الكوميتي دو سوفغارد انت اللي كنت دايرو بلا ما نجبد لك الاسامي جمال مناد بالعكس عبد السلام وكاع الجماعه اللي كنتو ديروا دي مارش باش تنحيو لونسيان بريزيدون. وانايا ما كنتش نجي كنت توجور داكور وعلاش ما باش تجيش؟ اسمح لي لا ما نجيش. جا لي جمال مناد انا على بالي وعلاش ما نجيش. علاش؟ كاين منافقين كانوا يمشيو معك ما نجيش نمشي معك باسكو كاين انت عباد كانوا منافقين معك. ديجا بريميرمون مسيو عيبود انت تو بارلي توجور كي كنتو ديروا لي مارش مع الكوميتي دو سوفغارد لي زونسيان جوار كنت تقول واحد الكلمه وهذيك الكلمه كنت نستناها انايا ان شاء الله تطبق باش او موان هم جايين الناس لي زونسيان جوار عندهم في الراس اي سون سيريو. انت كنت توجور تقول ان شاء الله لو كان نديوها حنايا يا ان نون. انا جو سافوار شكون هذا لو نون. سي مسيو ربرب. ربراب. انا واش نقول لك سي مسيو ربرب. دونك مسيو انا بور موا مسيو ربراب افيك تو لو ريسبي اللي نقدروه له وعلى بالنا دوك المشاكل والدنيا. انا دو ما تات جامي يجي ربراب لا جياسكا. انا بور موا مسيو عيبود اسمح لي نعاود جامي نولي يقدر يجي. فوزي واش شكون انت باش فوزي اسمح لي انا بالنسبه لي واش شفت كاع انا واش شفت لو فونكسيونمون تاع لو فوتبول اون الجيري اون بيرسون كيما ربراب ما يجيش لا جياسكا باش يمد دو لارجون ويزيدوا يسبوه. انا في راسي ربراب لو كان حب يحكم لا جياسكا كان يجي افون بالنسبه لي. وليدو خدمت معاه نتايا مع كمال اغليس حكم القبه ولا هو بيرسونيلمون دار على وليدو ولاو يسبوا فيه يسبوا له في لا فامي وين مام وليدو جبد روحه في ان اون دمي 2 جبد روحه. ما راناش نسمعوا فيك مسيو عيبود. شكون اللي كيسب فيه في لا فامي؟ شكون؟ قولها. شكون اللي كيسب فيه عمر في لا فامي؟ شكون اللي كيسب عمر في لا فامي هذيك؟ تقول لها يسب عمر. لي سيبورتور في القبه يسبوا لي سيبورتر تاع القبه يسبوا عمر بن كانوا يعبدوا فيه. هما رجال القبه فوزي وشكون راح يسبوا؟ شكون يسب؟ فوزي مسيو عيبود ريكونسونتر لو ديبا من فضلك. ما حنا ما بالناش نشوف. فوزي ما على بالكش باسكو نتايا كيما هاد لي سيبورتر هذوك في فيسبوك يهضروا على انايا مسيو عيبود انايا انا ماشي منافق. انايا ماشي منافق. انا لو كان جيت في بلاصتك انت انا جامي نخدم مع ملال. انا لو كان جيت في بلاصتك انايا لا باسكو نتايا نورمالمون نتايا ما تخدمش عند واحد كيما هذا ملال. وانا واش نكون؟ لا اسمح لي انا بور موا عيبود تو في كاع الحمله هذه باش يتنحى ان بريزيدون. انت اللي نورمالمون كنت تبع كلامك تبع الكلام تاعك او تنحى كنت تجي تو برون واش خديت انت كوم انيسياتيف انت تدي الكلوب وتجيب لي بيرسون هادو اللي قادرين يجريو لنا جياسكا. تقول لي شكون واش ندير؟ انت علاش عاود وليت؟ معليش مسيو عيبود مسيو عيبود مسيو عيبود مسيو عيبود انا ما ندرحش انا في لي كونترا بوبليسيتي والدنيا مع هاد لي ديريجون هادو اللي يخدموا دوكا في لا جي اس. شكون واش دار؟ انت قلت لي ما ناش نسمعوك مسيو عيبود. انا لو كان حبيت نكون ميرسونال انا شوف لا تقول اليوم انت لا ديريكسيون تاع لا جي اس كا vous avez menti لي سيبورتور كذبتوا عليهم. جبتوا مسيو ربراب ودرتوه بريزيدون دونور وقلتوا باللي راكم ذبحتوا فرد وقلتوا باللي راح يخرج السونت فورماسيون. كذبتوا على لي سيبورتور. انتوما بعتوا تحوسوا تلعبوا لي بروميير وتبيعوا
même pas كيف الاخر لا ما تقوليش مرسونال مش عيبود افيك تو Monsieur عيبود. لو ريسبي كو جو فو ريسبكت ما تقوليش مرسونال باش تكذب عليا انا ما تهضر عليا ما Monsieur نهضرش عيبود. عليك الناس واش راهم يهضروا Monsieur Aïboud, s'il vous روح plaît. القبه وشوف S'il vous plaît. ايه S'il vous plaît, les jeunes, s'il vous plaît. Monsieur Aïboud. Monsieur Aïboud. جيب الناس هذو Monsieur Aïboud. مش عيبود جيب الناس هذو اللي يسالوا Monsieur le Président. Monsieur جيبهم Aïboud. S'il vous plaît. Monsieur Aïboud, on sera مانيش حاب نديروا Monsieur pub Aïboud. ولا نديروا Monsieur غنية. Aïboud. Monsieur Aïboud. فوزي. فاس تخافوهم انايا انا ماني فوزي سامع. Monsieur Aïboud. انا نجي Le معك débat- وين حبيت انا وين حبيت واش انا في تيزي وزو ما يسبونيش انتم اللي يسبوكم انت ما يسبوك انا في تيزي وزو ما يسبونيش انتم اللي يسبوكم انا جوم يسبوني انايا فوزي. Monsieur Aïboud, فوزي موسوني, s'il vous plaît. قلنا من الأول نديروا ان ديبا راني فوزي اسمح لي فوزي. Monsieur Aïboud, s'il vous plaît. Regardez-moi. راني انا au centre du débat, je comprends que y a des échanges. كي نعيط لكم اسماءكم الله يستركم, donnez-moi la parole parce que هكا même المستمع مش هو يفهم. راكم تهضروا شغل دو بيرسون راكم في شومبره واحده, alors que le débat doit être global والناس قاعد تسمع. هكا ماناش نتفاهموا, même حنا autour de la table ماناش نفهموا. S'il vous plaît, برك. Encore une fois, je le redis, dans le respect total des personnes, de l'intégrité du club et des personnes. عودة بأسماء حضراتكم إلى استوديو جو راديو. هدرنا مع مسيو مولود عيبود وكذلك فوزي موسوني باش كل واحد يكون عنده الطون بارول تاعو, وباش كامل المستمعين يفهموا اكزاكتومون الديبا لا يدور في دون لانتيري دو لا جي اس كا. انكور اون فوا دون لانتيري دو لا جي اس كا, ماناش نديروا هاد ليميسيون باش نخلطوا الكلوب ولا نريبوا الكلوب. سي با دو تو لانتيري ني دو لا راديو ني دو دي جون كي ترافاي دون سيت راديو. نعاود نولي لك مسيو عيبود, كنا برومينا لك تكون الكلام كامل ليك باش تروح بوان بار بوان. نعاود نجاوب امين على المباشر. هدر موسوني خاطر مسيو عيبود هو اللي دوموندي له عطالو اون كيستيون. تفضل مسيو عيبود كمل. وش من نقطة حتطرق عليها مسيو عيبود؟ تفضل برك الميكرو يونس من فضلك. تفضل مسيو عيبود. شوف je reviens encore une fois à Moussouni. La dernière fois هنا في l'émission وي قلت باللي لي ديريجون اللي يخدموا الناس اللي كانت تدير لي ماتش اللي راهم معاهم جاو يشحموا, جاو يشاشا نومبلوا قلت دو دوموندور دومبلو نومبلوا. وي Mouloud Aïboud, tu penses que après 20 ans de carrière comme joueur, depuis 55 ans que je suis à la JSK, un des joueurs les plus titrés d'Algérie, 15 titres, 8 ans capitaine d'équipe, entraîneur de la JSK, vice-président de la JSK, président de la JSK, tu penses que logiquement, est-ce que je n'ai pas droit à un emploi à la JSK? avec des gens اللي راهم دوكا انا بالنسبه ليا tu as fait faux piste. انا بالنسبه ليا سي سون سوا فوزي موسوني تاع رايك هذا هو سي سون سوا دو ترافايي افيك. ما يعجبوش رايي ما تقولش ما عجبني انا صاحبي. ايش عليه صح دونك نتايا مولود يرحم بابا. لا ديرنيير فون سي اكروشي انا وموسوني سير سو بروبليم. انا ملال لند jusqu'à aujourd'hui, je sens le mal qui m'a été fait de la façon avec laquelle j'ai été rejeté. J'ai pris la GSK, il est témoin. Je savais que j'allais payer. Mais le fait que le club était dans le tunnel, le fait que Mellel m'a supplié, j'ai pris. Je préfère qu'on dise que Saadi il a échoué plutôt qu'on dise que Saadi Kabil il a refusé d'aider les cas. J'ai aidé et je me suis fait avoir. Et tout le monde sait, aujourd'hui je le dis, parce que les reproches peuvent se faire par des paroles, par Mouloud il est en face de moi, je ne lui ai jamais dit. Moi j'ai eu mal quand je n'ai pas été défendu par M. Aïboud qui était avec moi en 92-94, elle est belle ou belle, et ben je suis parti comme un chien. Jusqu'à ce qu'on me traite de tamma parce que j'ai demandé 2 mois de préavis. Alors que, puisqu'on parle tout le monde aux gens de la JSK, est-ce que vous préférez M. Velud qui il a bien fait,
سي باسكو مو سي دو ما فوت سين 2 ans حبيت تحاوز لي خلص لي مينيموم عام ونص. انا قلت له يا ملال ما تزيدش دير الغلطه هذه، صح ولا لا؟ وكان جا هذا بن عبد الرحمن جوسكا لا ديرنيير مينوت دو لا سينياتور مي سوبليي سينيي 2 ans. قلت له نو tu vas faire une bêtise. Si ça marche pas, je peux pas te demander 2 ans. ومن بعد j'ai été viré. On m'a pas payé le contrat total تاع les 4 mois. معليش رحت. Ceci dit, ça ne m'empêche pas de dire que monsieur Mellal jusqu'à aujourd'hui يا خويا انا pour moi il est à féliciter. انا قلتها لا دير نرفع انا وياه ما تفاهمناش انا وموسولي. هذيك تخصك انت. تخصني يا لوم il y a les résultats. Il y a les résultats. هذاك سي طون بروبليم. انا la JSK qui a souffert pendant 10 ans et qui a mis les Kabyles partout en Algérie dans la souffrance. قاعد يستناو كل عام وقت لا جي اس كا تطيح. Et ben depuis qu'il est là, et j'ai malgré que j'avais mal avec la façon dont j'ai été viré, j'ai toujours dit publiquement هنا ولا ailleurs j'ai cité tout le monde ماشي غير ملال. Le bureau est en train de faire du bon travail. Je m'en fiche دراهم واش كاين دراهم ولا لا. نهضروا على الخدمه. Le dernier point. Moi je te dis, j'ai travaillé en Libye, je connais les joueurs libyens. Je ne sais pas qui c'est qui fait le recrutement à la JSK. Jusqu'à aujourd'hui, depuis que je suis parti, je leur donne 19 sur 20. ما كاينش جوار جابوه وما عجبنيش ولا ما كنتش نعرفو نجيبو كون قعدت y compris le Libyen. Le seul truc que je lui ai fait le reproche, n'avoir pas pris Gaïa, parce que Gaïa, je préfère le payer 2 fois plutôt que de ramener un autre. Je dis pas que Salih n'est pas bon, mais Gaïa aurait pu être payé plus. Sinon, le reste, Fouzi, il faut faire la différence. Mais je ne peux pas omettre de dire qu'actuellement, la JSK se porte bien sous sa direction. هذا هو البروبليم. دونك اسمح لي تفضل كوتش تفضل. Autre chose ثاني. Moi je sais défendre les gens mais les gens ne me défendent pas. C'est vrai que ce que dit Aïboud, je suis le premier témoin. La phase où j'étais entraîneur ou président, il y a eu du vol le transfert de Saïb, mais c'est pas avec lui. Ça s'est passé et je peux dire le nom. C'était Beris. Et et qui a pris le chèque de... Là, les gens, ils l'ont partagé. Non, c'est lui qui l'a pris. Ils l'ont partagé. Ah, je te donne l'autre moitié. خلاص انا c'est ce que je voulais dire, c'est-à-dire Je te donne l'autre moitié. c'est pareil. انا حبيت يا يونس راني خايف غدوه مسيو لي ريزولتا مع اللوم. اللوم انني قلت لك انا بالنسبه لي خدعني. مي يا خويا كي لي تون تران دو فير sur le plan résultat ما عندي ما نقول. فوزي موسول اسمح لي كوتش. Je le dis publiquement, c'est un excellent joueur parce que je le connais. فوزي انا واش كنت نقول مقبل ما مسيو عبود، هذه الطاوله لازم كل واحد يحترم راي الاخر. عندك راي ونحترموه، لي سيبورتور دونك نعطيو لهم كلمه. عندهم راي ونحترموه. كوتش نور الدين سعدي عنده راي ونحترموه. مسيو عبود كمل كاع واش لازم تقول باسكو امينه يشوف فيها مليح. فان تري بيان دي لو اوت فوا باش نسلعش. يفان حتى لوتر مواتي وتيبول ماشي داك عيبود ولا غلي اسم كاين ولا ضيس. Très bien. ماشي نسمعوك مليح. فرق 32 يوني بونوس اش داك المولد عيبود. لا تيما je t'apprends des trucs hein. Heureusement que je garde les documents. Alors je vais parler. Vas-y تفضل. S'il vous plaît, ne m'interrompez pas. مش vous allez pas poser de questions parce que انت راك تبوزي لي كيسيون. صح. Moi quand je pose des questions c'est pour répondre à ça. تفضل. Donc aujourd'hui, je suis venu pour un droit de réponse, mais malheureusement, je suis déçu du fait que la personne... Bon, on l'a expliqué, monsieur. Vous l'avez expliqué, mais ça m'a fait vraiment mal. Parce qu'aujourd'hui, il y a ce problème des réseaux sociaux. Ces réseaux sociaux, mais oui. Mais qui goul Moussouni, les gens de Cuba, ça revient tout le temps l'histoire de Cuba. Alors aujourd'hui, les Kinta et à tous les supporters,
et à toute la famille coubéenne qui a un document, un chèque, un virement, une reconnaissance de dette, une décharge au nom de Riboud, que ce soit à Cuba, que ce soit à la JSK, depuis que je suis dirigeant, à la JSK, que ce soit ailleurs, en d'autres clubs, يجيب لهنا dans n'importe quel plateau de télévision, dans n'importe quelle chaîne de radio. Je suis prêt à l'affronter en face. C'est pour ça que je dis à M. Moussouni, quand il dit que les gens de Cuba parlent, les gens de Cuba qui ont parlé avec toi, جيبهم سي فوزي جيبهم هنا. جيبهم لهنا باش يقابلوني ونقابلك ويشوفوا الشعب الجزائري يشوف شكون عبود. Si c'est un voleur ou là c'est un intègre. Moi je suis intègre. C'est pour ça qu'on ne veut pas de moi. C'est pour ça que, parce que moi je dérange. Anaya Fouzi, je suis à la JSK depuis 1965. Le micro, monsieur Aïbouti. J'ai fait 3 générations. 3 générations. J'ai côtoyé des hommes avec un grand H. Donc, ces gens-là m'ont éduqué. Rabbaouni. Une famille chouhada. Moi, je suis un fils shahid. Je ne suis pas un voleur. Mon père n'est pas mort pour que Mouloud Aïboud puisse voler l'argent du peuple ou l'argent de Chab ou l'argent de aujourd'hui, je te demande de ramener ces gens-là de Cuba. Là, tu dis bon parce que قاعد تسلوا دراهم قاعد القبات تسلوا دراهم دونك لا c'est bon fils c'est bon fils معليش فوزي معليش تفضل فوزي تفضل سي بون فوزي معليش واحد ويهضر لا يسكت عطالو باك سي بون سبحان الله les gens de Cuba c'est bon Fouzi c'est géré c'est moi qui vais lancer l'appel Cuba c'est moi qui vais lancer l'appel j'appelle les gens de Cuba j'appelle les dirigeants de Cuba avec lesquels j'ai travaillé j'appelle les supporters de Cuba j'appelle les commerçants de Cuba اللي يسلي دراهم يتفضل لا راديو جو يجيب لي بروف ويجي ويقول لهم انا عبود هذا راه لحقت الرساله تفضل لحقت الرساله صح ما حنا غادي نعاودوا بقى نحطوها في يوتيوب وغير هذا المقطع على ليجوند كوبا فوالا Quant aux supporters quand Moussouni dit le centre de formation راكم تكذبوا les supporters انا ما نكذبش les supporters انت tu as joué à la JSK tu as joué avec une direction qui a duré 25 ans. Tu as joué, tu as fait un passage parmi tant de joueurs dans une direction. 24 un en direct. En 24 ans, ce qui a été réalisé par cette direction. Rien. Alors comment veux-tu Si, quel un grand résultat. Les sacres. Non, c'est partagé. Match contre média. Donc, je termine. Donc, en direct, dans cette émission, rien. En 24 ans. Bien sûr. Ça. Mais alors, comment veux-tu en 24 ans, rien n'a été fait. Oui. En 18 mois, حبيتوا le centre de formation, حبيتوا les résultats, حبيتوا la Coupe d'Afrique, حبيتوا le championnat, حبيتوا on peut pas réaliser ça tout à l'heure. اسمعني يا اخي قلت لك معناتها انت دوك تهدر غير انت احنا ما نهضروش مسيو عيبو دوك نسكتوا لا معليش فوزي لا فوزي لا فوزي معليش لا عندك انت ثاني عندك حق الرد معليش نعم اسكو مسيو عيبوت او يهضر ولا وليدو يبلونجي خلاص معليش باس ما بروبليم هضر وما زيدش يهضر الاخر دوك شنو لكن حتى واحد يا سبحان الله معليش لا اسمع لا ما يجيش تهضر ما يجيش يهضر كاين مسيو عيبوت او يهضر سي بون ما تجيش تقول لي باسكو بزاف هكذا لا فوزي تحب ترد يا با دو بروبليم تاع الدروا واش راني نتبع كلامك انا كيكون بيرسون يهضر ما كان حتى واحد يهضر كاين غير مسيو عيبوت او يهضر اوكي ولا عطيت لابارول سعدي يهضر سعدي ولا عطيت الحاكم يهضر حاكم دوك ماشي هو يهضر وليدو يتشبك باسكو كاع نقدروا دوك لا امين هضر من بعيد ما سمعوش المستمعين دوك هضر داخل الاستوديو ها واش يقعد يا با دو بروبليم سي بون فوزي سي بون تفضل مسيو عيب كمل Donc je disais, on ne peut pas. Sur ce que vous avez dit, les supporters présents n'ont pas été d'accord, donc on leur donnera la parole. Voilà, on leur donnera la parole. Ça. Le projet du centre de formation, on a fait effectivement l'inauguration.
quand on a fini l'inauguration, effectivement, qui mène l'Stahdar, de Bhouferd, ou Darou Zarda, Darou Truc, le Ferdada qui a été destiné aux gens nécessiteux, bon, bah, ça, on ne va pas rentrer dans les détails. Mais ce centre de formation, est-ce qu'il n'y a que la JSK qui a lancé le projet de centre de formation? Il y a eu d'autres clubs. Dans la même période, l'US Madalji. Il y a eu d'autres clubs. Il y a eu d'autres clubs qui ont fait la même chose une semaine après que la JSK. l'US Madalji, Mouloudia. Or, aujourd'hui, où est le projet de l'USMA? Où est le projet du Mouloudia? اسمح لي مسيو عيبات ما تخليش المولوديه واللي يسمى نورمالمون حنا نهضروا علينا نهضروا على الجياس ما نجبدوش مولوديه وجيه هما راهم حبوا يكونوا يديروه دون زان ولا دون دو زون دون تروا زون انت حبينا ديروا لا اسمح لي واش نشوفوا من لابارول تاع الناس اللي كانوا حاجه ما تندار مسيو عيبود اسمح لي مسيو عيبود لا انا على بالي وعلاش معليش فوزي لو كونسيرني لي بلو لا Non. اللي يعاونكم لا مسيو عيبود s'il vous plaît مسيو عيبود Je te lance un défi. وي Non, devant tout le monde. Youn Je Ben te Younous. lance un défi. Je te lance un défi. Oui. Est-ce que, Ntaya, tu peux réaliser, tu peux construire un centre de formation sans permis de construire? باينه باللي ما تقدرش مسيو عيبود اسمح لي مسيو Ce qui عيبود nous a ralenti, سي لو بيرمي c'est le permis de construire. Ils nous ont retardé au niveau de la wilaya. روح شوف روح لا ولاية روح تشوف si le permis est prêt il y a quelque temps أروح يجيبوا لي لهنا أعطيني لا دات وتوصل. L'entreprise pour la réalisation du centre de formation elle est prête. Elle n'attend que le feu vert pour qu'il y ait les papiers nécessaires pour engager les travaux de ce centre de formation. C'est la première fois que ce point a été divulgué à l'opinion publique مسيو عيبود par rapport au centre de formation. هاد les détails اللي تعطيهم انت كامل انصار شباب القبائل يسمعوا فيه. Non, c'est-à-dire que Est-ce que c'est la première fois que c'est pas la première fois. On a est-ce que déjà الناس dit- على بالهم علاش البروجي حابس؟ On a toujours dit qu'on a été, ça a traîné au niveau de la wilaya. Ça a été bloqué. Tout le monde sait que nous avons un problème administratif en Algérie. Oui. Ça traîne. Oui. Un permis de construire, ça peut mettre 4 ans, ça peut mettre 5 ans. حتى لو كان في دارك حتى ta propre maison. Voilà. Nous avons des problèmes administratifs à tous les niveaux. Et aujourd'hui, avec la conjoncture actuelle que nous vivons, oui. donc c'est pour ça que même ce n'est pas uniquement la JSK, même les autres clubs ont eu le même problème que celui de la JSK. Merci d'avoir répondu sur ce point. راي واضحه الكامل انصار شباب القبائل. تفضل مسيو عيبود زيد كمل لي Le deuxième point, toujours mentionné. مزيان جبنا موسوني اليوم. Ah oui, non. مزيان راك هنا فوزي موسوني. Les consultants. ما تكونش من جهه Non, il n'y a pas de les consultants. Il est consultant, je sais. Non, je reviens, c'est-à-dire c'est les déclarations qui me font mal. Tu as dit, الناس يروحوا يديروا 80 villages. يقول لك درنا 80. أنا je suis capable de faire 200 villages. روح فوزي غدوة. ما هضرتش على مسيو عيبود وما جبتش مسيو عيبود لا ديريكسيون. اسمح لي اسمح لي اسمح Je لي fais partie de la direction. اسمح لي شوف مسيو عيبود انت راك تخدم دون لا ديريكسيون هذه اللي راهو البريزيدون ا سا تيت مسيو Monsieur ملة Miller, oui. صح Et نهضروا حاجه لوجيك Et il est demandé de voir. معناتها الفيريتي اللي صراو في S'il vous plaît, واحد. صح اسكو تعطينا انت لا فيريتي تاع بوركوا اي طاهر الى كيتي لا جي اس كا مراد ولا شرح Il a quitté, il a... نوردين فوزي خلاص. اني نمبوسي لا كيتي دوك ما يعجبكش الحال رايو فوزي رايو انت رايك فوالا تفضل. اي طاهر بوركوا مع دكتور جدجوا ايزون كيتي لا جي اس أي طهر ما تفهمش مع مارك ويغيس. بارك الله فيك هذه اللي هضرتها الحمد لله قلتها لك هنا قدامك نزيد حاجه قالها البريزيدون لا واش عليه ما قالهاش في الهداف ما قالهاش مسيو عيبود اسمح لي فوزي اسمح لي فوزي يا فوزي موسوني راح نزعف ولا غير سيريوزمون راني بالعقل نعيط لكم لا ماشي غير انت فوزي نعيط لكم 15000 فوق الاسم اللي نعيط له خطره يخزر فيا فو دوفي باسي بار موا باش الناس كاع تفهم وتسمع. اسمح لي فوزي جو فولي بوزي اون كيسيون قبل ما تروح انت. Quel est le poste de monsieur Riles Mellel à la JSK? Monsieur Riles Mellel, c'est le frère du président. Oui. Il est pas ici tout le temps. Il est Quel est le poste, monsieur Aïbou? Le poste, il donne un coup de main à son frère. Il oriente.
Est-ce que c'est un conseiller? C'est un conseiller presque Il a un statut de conseiller à la JSK? Non, on n'a pas d'organigramme pour qu'il soit conseiller ou là. يعني والله شوف مجرد سؤال مسيو عيبود باش الناس تفهم. Aujourd'hui, je suis à la limite, je vais dire, je suis pris au piège. Parce que je suis venu pour un droit de réponse. Oui. Et là, je me retrouve en train de parler de la JSK, alors que moi, j'avais décidé de ne plus parler depuis le match de Sétif. 3 semaines. شوف انا مش عيبون زين نقولها لك اولونتين نقولها لك الونتين ني جو فو بياج يعني نطرح لك في اسئله. Vous avez cité un nom, جاتني في لا كيسيون هذه je vous l'ai posée. Donc تحب ما نزيدش بوزي لك كيسيون على جي اس كا ما نزيدش. Non, la question. Vous avez été correct, je suis correct. La question mais du poste. c'est pas un piège. C'est pas du tout un piège. Parce que moi, je suis. Jusqu'à il y a 3 semaines, j'étais porte-parole. Oui. Donc la question du poste de Riles, il faut la poser au président. بارك الله فيك. Très bonne réponse. يعطيك الصحة. تفضل فوزي موسون. انا كاينين كاستيون باسكو على بالي باللي كي تهضر ما توليش في كلامك. افون لو ماتش دو بارادو tu as déclaré باللي je vais déclarer une déclaration vous allez tomber d'en haut. قلتها مسيو عيبود. وعلاش مور الماتش تاع بارادو بورتون on a gagné 3-0 tu n'as rien déclaré. J'ai pas voulu parce que j'ai pas voulu le faire et je l'ai fait aujourd'hui parce que je veux avoir des gens en face. Non mais parce ما يمنونيش. ماشي باسكو راك تقابلني انايا لا ماشي انت السيد اللي جا لهنا وقال باللي عيبود ياخذ les sponsors. Justement, je reviens à cette question parce que je l'ai omise. J'ai omis de parler de ça. Si le fameux Sida Ali, même s'il s'est excusé, mais il a lancé quand même la bombe qui m'a empêché de dormir pendant 10 jours. Même s'il n'est pas là, mais il a dit qu'il n'avait aucune preuve. Mais il a lancé quand même. Oui, je suis d'accord avec vous. Ça, c'est pas. Ça, c'est malin, c'est vicieux. Monsieur Aiboud, j'ai pas dit ça, mais je n'ai pas tous les contrats qui ont été signés avec les sponsors. C'est vital. Soumam, Ifri, Nowara, Orido. Les sponsors essentiels. Je dis bien essentiels. Tous ces contrats qui ont été signés ont été filmés par la cellule de communication du club et la cellule de communication de toutes les entreprises. Comment ose-t-on dire que Aiboud et Roh, c'est lui qui signe, alors que je n'ai pas le droit de signer. Je n'ai pas le droit de signer, je ne suis pas président. Je ne suis pas signataire. Je ne suis pas trésorier. Je ne suis pas commissaire aux comptes. Comme on voulait, alors que la signature du contrat, elle est filmée en direct entre le PDG de l'entreprise et le président du club. C'est le premier mensonge. Le deuxième mensonge, quand une entreprise sponsorise un club, c'est le club qui a besoin de l'entreprise, c'est pas l'entreprise qui a besoin du club. Ça va dans les deux sens. Ça va dans les deux sens, mais pas en Algérie. Ça va dans les deux sens en Europe, mais ici, que tu fasses de la publicité ou que tu fasses pas de la publicité, c'est pas en mettant extrait que le produit va marcher pour l'entreprise. Merci pour mon métier, monsieur. Non, c'est pas question de métier. Je parle de la conjoncture actuelle de notre pays. La conjoncture actuelle. Donc, Hadaya, comment voulez-vous qu'un président, directeur général d'une société puisse donner de l'argent en plus alors que le chèque, il est émis au nom de la société, au nom du club. Alors, voilà un peu les mensonges qui font que les jeunes hadou. Parce que le problème de cette histoire que je disais tout à l'heure à M. Sati en 92, parce que les gens qui avaient 10-15 ans à l'époque, ou même pas d'ailleurs. Ne connaissent pas Aiboud. Mais Arfounish. Donc, au fil des années, aujourd'hui, ils ont 40 ans, 45 ans. Tout ce qu'on leur a balancé, ils l'ont pris argent comptant. C'est comme ça qu'on salit les gens. C'est comme ça qu'on salit des gens qu'on ne connaît pas. Mais Arfounish, ils m'ont découvert une fois que je suis passé une fois à la télévision. D'ailleurs, je vous raconte une anecdote. Les gens me connaissaient, l'émission avec ta Berber Télévision en France a montré des images de la finale de la Coupe d'Algérie. Ils disent monsieur Aiboud, tu es capitaine d'équipe. Oh, le président le sortant, il était derrière toi. احنا قالوا لنا غير هما اللي يلعبوا الفوتبول. انت ما تجيش تلقى انتم قالوا لنا ما كان والو ما ديروا والو.
Preuve sur un Sur plateau. image, Ouais, ouais. sur image, يا عجبتي يا ربي الناس ما يعرفوناش ويهضروا على الناس c'est malheureux, c'est dommage parce que pour salir quelqu'un c'est facile, mais حنايا moi j'ai des preuves انا ici. نشوفه اليوم وي. J'ai des preuves, j'ai des documents. Quand Moussouli me dit vous avez déclaré, je vais te déclarer, mon cher ami. Haoulik, tu as joué à la JSK, il y avait l'ancienne direction. هادو الناس هادو اللي يكريتيكو فيا في les réseaux sociaux. اسمح لي مسيو عيبود درنا برك شويه الميكرو. اسكو vous allez aborder un autre point, c'est ça? Un autre point. C'est lequel voilà باش تفضل برك باش الميكرو. باش نعرفوا برك منين جست شوف وين جست. البيلان هذا 2013. Oui. 94 milliards de dettes. 2013. نقدر نقول لك كلمه قول. انت على بالك وتعرفني مليح اه. اوروزمون على بالك باللي جامي جيتي داكور مع الاكس بريزيدون اللي راح باش نتفاهموا لا باش نتفاهموا على بالك باللي مانيش كاع ما تجي جهه هنايا. Alors aujourd'hui, certains parlent de l'ouverture du capital. Younes. On parle de l'ouverture du capital. C'est ce que les supporters disent et redisent à chaque fois, sauf les réseaux. Certains supporters disent voilà l'ouverture Vous du avez capital. annoncé l'ouverture ou مازال ما ما دارش. دارش. Voilà. Les gens, pendant des années, 2010, qu'on a commencé le professionnalisme, les 94, ce bilan-là, il y a il est faux, c'est grave. Il y a il est juste, c'est encore grave. plus grave. Donc, c'est ce document-là qu'on présente aux sponsors qui les empêche. On leur dit remboursez ou hado et on vous donne le club. Et les gens qui ont été désignés pour faire sortir la propagande à la Mouloud Aïboud, on leur a promis 2 milliards chacun. On a refondé. Merci monsieur Aïboud. Juste on interfère avec une question تاع supporter. السلام عليكم. وعليكم السلام. شكون؟ حسن تحانوتي. اوكي مرحبا. سوبورتير دو لا جياسكا. مرحبا بك. تفضل. زاد فضلك. السلام عليكم مرحبا. ما تبغي تهضر قبايلي تهضر. جيمري بيان نهضر قبايلي بيان سور. زمران. مسيو عيبود. كذي لان ذاك حسبيك كوفودوا ماشي كيني كان اكو لي سيبورتور باسكو كنتينا تهضر ذات قرن سنيك لي ديرني طون ياكي مي خاطي لا ماجوريتي دي سيبورتور سننا شو عيبود سننا نوي فوزي موسوني سننا كل جور براتيكمون دي عندنا في لا جياسكا ثورة ثني ضد ابروبو دو غير اسم اللال ثني ضد نكوني لا جياسكا ونسعرا ان اورغانيغرام ثني ضد نتا الي سوا ديزون كونسيي دو سون فرير مي غير اسم اللال اون بيرسون قلنا هار تي في يناد جو سوي لو شيف دو بروجي ثرويد النيض. شو البروجي في الا الشاف ونزرار نكوني شني تقرر تورا كونسيي دو سون فرير نتاوك ذاك ماس قارن بليك الي شاف دو بروجي دونك ذاك كيف لا اون كونتراديكسيون. دوزيام كيسيون مسيو عيبود يوث كان الى عناياك جوست مستوح كاني انت توجور قل ميم سوجي مسيو عيبود كشيني اوتونك بورت بارول دو لا جياسكا ونهضر على ثورة تقارض تروا سومان اذفير تلي بورت بارول دو لا جياسكا خشيني لو رول نخ اكزاكتومون سي لو بورت بارول ذوا كي كان لي بريروغاتيف نخ ذا شو ثنت ابكري امكريا Je suis Pour- porte-parole. بورت بارول La définition. اسمحي يا مسيو عيبود بورت بارول بور سوغوندي مسيو ملال سي با سي با بورت بارول سي بو لا واكي كيسيون نورمالمون نو لوط فهم ذلك تفهم ما مليح قاعدش فاهم ديك صح. كاين- ميرسي بوكو. Est-ce que سنض la définition de porte-parole. اكزاكت دو بورت بارول باش تفكر لا ديفينيسيون اكزاكت وزمراره تفكر لا جو سوي با ان اكسبير اون لا ماتيير لا، tu es expert. معليش Tu es expert. مسيو عيبود ان بورت بارول سي لو بورت بارول دو كلوب Ah, سي لوي كي ريبريزونت لو كلوب يعطيك الصحة. اور كو اين ولا نكوني قل وقت قوث الليل à chaque fois qu'il y a une conférence de presse, une intervention, à chaque fois que tu as fait pour dire ce qu'a dit le président. دائما يهضر البريزيدون ومن بعد تهضر كشينا تعاود شو دينا لو بريزيدون دونك ذاك كي لو رول نخ Porte-parole. C'est-à-dire, le بورت بارول اسمح لي مسيو عيبود بورت بارول بور سكوندي باش تعاود ضيني دينا البريزيدون الثاني يناد البريزيدون Non, non, il y a des... كاين كنسنا لا. كاين مسيو عيبود اسمح لي كنسنا الدومين الفوتبول نقولني نظام ان بورت بارول
انت كتفلا انت الشي لوي كتفلا لا كومونيكاسيون La définition d'un porte-parole du club, mais qui dit quand je parle pas en mon nom personnel. Oui. Je parle au nom du club, c'est-à-dire ce qui se décide au club, je le transmets aux supporters, je le transmets à la presse. Je suis porte-parole du club. Oui, C'est ce qui se- c'est la définition du club ou un porte-parole du gouvernement. Quand il y a un conseil des ministres, tout ce qui sort de ce conseil de ministres, il le transmet à la presse. Voilà la définition. الزمرة جاي شنو كان امشي عيبود خشتيني بورت بارول نمسفهمها فياكي اين نمسفهمني لا ديريكسيون خشينا تيسوفا بور لي سوبورتر ياك هكا ياك تقارغ شاك فوا تيليد الحاجه نا اون ديسيزيون نا اون ديكلاراسيون توجور ذم اللي تيديقار لا ديكلاراسيوني خشينا داس فيرس بالك سي ان اكزومبل ماشي براتيكمون براتيكمون تو الطون. J'ai donné des informations que Miller n'a pas données. J'ai donné j'allais dire, j'ai fait des propositions que le président n'a pas fait parce qu'il m'a chargé de les faire. C'est clair. C'est clair, c'est net. C'est clair. C'est-à-dire porte-parole, la définition, encore une fois, exacte d'un porte-parole, c'est tout ce qui se décide au club. Moi, je suis désigné parce que je maîtrise je suis désigné pour porter cette parole vers les supporters, vers l'opinion publique. C'est très clair, monsieur Aïboud. Yadik Saha. Shukran Jazil. Pour la première question, je pense que vous avez répondu à l'ouel. Si vous voulez ajouter des choses, ajoutez, sinon on passe à une autre question. Moi, je vais continuer sur tout ce que j'avais décidé de parler. تفضل. Alors, monsieur Aïboud, تفضل. Quand j'ai abordé le sujet tout à l'heure avec Nordin Saadi qui a confirmé tout ce que je lui ai tout ce qu'on a discuté ensemble, à un moment donné, quand j'ai vendu, j'ai dit que j'ai payé, c'est moi-même qui ai payé de ma poche le stage de Saint-Étienne. La JSK a refusé de me rembourser. Donc, pourquoi je dis ça? Parce que je les ai payés de ma poche, j'ai vendu ma voiture et à un moment donné, l'Assemblée générale à l'époque, parce qu'on était CSA, on n'était pas encore professionnel, a voté à l'unanimité le remboursement. Daroufi Yazkara, comme d'habitude, on n'a pas voulu me rembourser pour me mettre un peu dans l'embarras. Et certains de mes amis, des membres de l'Assemblée générale, m'ont poussé à déposer plainte. J'ai refusé de déposer plainte parce que pour 500 000 dinars à l'époque, c'était l'équivalent. 500 000 dinars à l'époque, c'était beaucoup. Mais j'ai refusé de déposer plainte parce que tout simplement, pas attaquer la JSK en justice. C'est la JSK qui m'a donné un nom. C'est la JSK qui m'a, j'allais dire, construit, fait Mouloud Aïboud, qui m'a donné un nom, qui m'a permis de connaître des hommes et de connaître des bons et des moins bons. Donc j'ai refusé de le faire. Et malheureusement, il y a des gens, par exemple, pour 2 mois de salaire, tu as déposé plainte. Bien sûr. Pour te gouler, je n'ai pas le droit à un poste d'emploi. Voilà, je dépose. انتم المشكل تقول له الحبوش ياسك. انت اليوم لا لا. Monsieur Aïboud, vous avez posé la question. انت بوزيت لا كيستيون تفضل فوزي. ماشي تبوزي وانت تريبوندي فوزي. لازم الناس يفهموا. فوالا تفضل. انتم كي تجيبوا اليوم ان اترونجي ان انترينور اترونجي وما يمشي لكمش وتحبوا تحاوزوه تلك ليستوار تاع اللي صرات غير كيما كي خسرنا في بالعباس. لو كان كنتو اون ديريكسيون vous avez la conscience, vous avez décidé de نحيو فيلود كي شفتوا باللي vous avez fait une erreur وعندكم كونترا تاع 3 ans باش تحاوزوه يضربكم 6 ملاير فيلود ولا جون ميشيل ولا جون بول تمدوا له سور يخدم 1 mois تمدوا له 1 an et demi. Mais Moussouni مع رحموني il a joué 17 ans dans le club. Il a été agressé par un journaliste مع les voyous ولا ديريكسيون كان حميد صدمي même pas intervenant ويديفونديو على مراد الاخر وكانوا عندنا دي فيرمون مع لونسيان بريزيدون
وكي خدمنا مع ماجان وخدمنا مع صدمي وخدعونا نخليوها هكذاك تجوز. موسوني يقول لك في لا راديو اون ا ديبوزي بلانت باسكو ملال بوندون 2 سيمين يا مسيو عيبود باش تكون هنايا ونقولها لك وتسمعها وتعرفها. انا شوي با ان مونتور. كان يهضر معايا بخاسك تو لي جور في التليفون، كنا نتلاقاو في حضره، كنا نتلاقاو في ايتورير في لوتيل. إما جوري يا فوزي قال لي ما تقلقش، سمانه 2 سمانات نخلصكم، دوك غير نحكمها نخلصكم. 2 سيمين يا مسيو عيبود طفى التليفون ولا ما يريبونديليش. اسمح لي لا خويا، انا صاحبي كي طاكريسا. انت اليوم غاتك عمرك برك. القاوري يخدم اموا ما يديرش لي ريزولطات تمدوا له 2 زون دو سالير. موسوني مع رحموني حقهم وخدمنا وزادوا تفاهموا معانا. ماتر مريم اللي جيتي ديسو كي عاودوا ولا مع حميد صدمي توجور لا ميم استوار توجور يقول لك عاونوا الكلوب. نعاون الكلوب شايو علاش عاودتوا رديتوهم فرنسا كي نعاودوا دوك نوليو باسكو إلا ان شاك دو 6 مليون تجيبوه يخدم وميم طون تمدوا له دراهم دوسمون وموسوني ورحموني اللي لعبوا ويخدموا في لا ميزير وفي المشاكل ومع لي فوايو ولا مان كورونت ما تقدرش كاع تشوفها مسيو عيبود. وعلى بالك على بالي نهضر امبوسيبل تونطريني ولي فيكتيف اللي كان عندنا واللي كيفاش لعبت على الحبطه وربي برك بلا لو فامو ماتش اللي هضر لك عليه سعدي. انت على بالك كومون سا سباس تيزي وزو كومون الي جيري فليكس كي كان لونسيان بريزيدون بلا ما نجبدوا اسمه يا خالده. واليوم تقول لي ما ديبوزيش بلانت. ملال لو كان جا راجل كيما يقولوا القبايل دارغاز وعنده لا بارول كان يشد لا بارول معايا كي كان يعيط لي 2 سيمين تليفون ومن بعد غير داها بريزيدون. وانا على بالي كومون سا سي باسي على بالي مسيو عيبود ميم لي زاكسيون لي 7 اكسيونير وعلى بالي ميم لي سينيو منهم ناس شيوخ على بالي مسيو عيبود. انا بالي بكلش بصح باش تقول لي ما ديبوزيش بلان نديبوزي بلان حقنا. القاوري تمدوا له 2 زون دو سالير ويخدم اموا. موسوني خدمت نص لاني جينا مسعيده نص لاني كيل كوم دي شيان وتميزرنا حنا ما نديروش. كانوا عندنا دي فيرمون حقي. نور الدين سعدي جبتوه ونحيتوه حقرتوه وكي دوموندا 2 سالير وليتو تقولوا طماع. موسوني كي دوموندي حقه يولي طماع. القاوري كي يخدم اموا وتمدوا له 2 زون ماشي طماع القاوري. يعطيك صحة فوزي. هذه اللي انا تفضل مسيو عيبود. سي كراف. تهضر على نوردين لا با ديبوزي بلانت. لا نوردين لو كان وجا سيدي جي ديبوزي ديبوزا بلانت. ديبوزا دوك انت جبتها لي تاع كابر انا ديبوزي قولها في راديو. انا tout à l'heure mais là je vais m'exprimer là-dessus, c'est pas logique à Mouloud. Autant tu te sens blessé par quelqu'un qui dit des choses, je confirme que c'était faux, complètement faux ce qu'a dit le jeune Sid Ali. Je confirme aussi qu'il va venir le dire à la radio باللي فوه وراه يطلب منك سماح ونعاود باسكو انا قلت لك عيط لي 1000 فوا ماهوش خايف مي راح شمان. Mais moi, je te le dis. Chouf, j'ai été viré du Mouloudia avec 5 mois après les avoir fait accéder. Je n'ai pas déposé plainte. J'ai été viré de l'USMA avec 7 points d'avance. Il est resté 5-6 mois, je n'ai pas déposé plainte. Mais la GSK, c'est la pire de mes expériences. De mes expériences. Pourquoi? Parce que Khéris Bak, tu étais témoin, Mouloud. Pourquoi je n'ai pas voulu signer 2 ans? Parce que j'ai pensé au club, justement. Et pourquoi, contraire, pourquoi tu ne payes pas le peu? Là aussi la différence. Et en plus, un entraîneur, Gaouri ou la واحد آخر يروح يقول لك جيب لي الشعب ولا يجيب لي n'importe quoi. أنا ils m'ont fait ramener à Huissier alors que j'étais renvoyé. Donc la situation, نتا واش قلت برافو عليك en tant que dirigeant. Tu n'as pas voulu déposer plainte, je pense que ça t'honore, même si c'était ton argent, parce que tu es dirigeant. Mais un entraîneur, c'est pas la même chose, parce que lui, il a lâché au départ. Moi, j'ai lâché de mon bien au départ. Je voulais pas. Non, ça, je suis entièrement d'accord. Voilà, donc... Mais maintenant, j'aime le club. Tu es خدام. Tu
Ah oui, bien sûr. Voilà. Oui, Ne oui. dis pas où est l'amour du club. Ne Non. me dis pas ça. Tu Moi. es un salarié, Mais- tu n'es pas payé, tu déposes pas. ما تهفش الغاشي تقول لهم انا l'amour du club نحب شي Non, أسكا tu ولا parles de شي. moi. لا، je parle Non, pas de monsieur toi. Anna, Aïboud, je اسمح parle لي pas اسمح comme لي ça. اسمح لي أنا اسمح لي. اسمح لي كوتش. Premièrement, je parle pas comme ça. لا لا ماشي Deuxièmement, je parle des anciens un des anciens qui entraîneur. sont passés là. اسمح لي, un تفضل entraîneur, il coach, faut je être suis logique. Mettez la comparaison. Anna, aujourd'hui, j'ai honte de parler de ça. Pourquoi j'ai honte? Parce que c'est de ma faute. كان نحوسوا نفهموا j'en veux même pas الملال. هفني. انت واحد هفك وخلاص. انا avec toute mon expérience خلي روحي نتهف. Pourquoi? خويا moi j'ai réfléchi qu'on croit pas. Moi j'ai pas voulu parce que tu es au courant, il y a d'autres entraîneurs qui sont de la région qui ont refusé de prendre le club. انا c'était pas si c'était l'argent qui m'a amené à la GSK, لا ما سنيش 200. ونوخذوه خلاص, je savais que ça allait pas marcher. Mais moi, je voulais pas là, justement. C'est une preuve d'estime du club que de ne pas créer des problèmes à l'avance. Mais معليش, ça fait partie de un entraîneur. Ce que je veux dire, la parenthèse, fermée, Vas-y. c'est pas la même chose qu'un dirigeant. اسمح لي monsieur Aïboud, avant de donner la parole à Fouzi, parce que Jabder Bihab يجاوب, j'aimerais pas qu'on se mette dans l'esprit de un ancien joueur ou un joueur actuel ولا ما نقدرش ندخلوا داخل قلبه ونعرفوا ولا صح يحب ولا ما يحبش الكلوب. S'il dit qu'il aime, ça n'engage que lui. S'il dit qu'il aime pas, ça n'engage que lui كيف كيف. Donc ماشي parce que بالك فوزي il a déposé plainte J'aime pas. que ما يحبش الكلوب. C'est juste ça. تفضل فوزي. انا كاين حاجه نبوزيها لك يا مسيو عبود, وراك في الميليو تاع الفوتبول, راك عندك بوكو ديكسبيريونس. لا réussite d'un entraîneur ولا d'un staff, c'est la conjoncture تاع الكلوب. وعلى بالك بها واش راني نهضر, باسكو كي نحيتو سعدي, شكون جبتو يوسف بوزيدي اللي ثاني نعرفوه والاخر, يا با بروبليم. كي حبيتو لونترينور تغارديوه حتى الفان سيزون ونحيتوه, راه وصل لكم الحبطه, داكم تلعبوا لا فينال تاع كوب دالجيري, وعلاش ما غارديتوهش؟ شوف فوزي. لا اسمح لي, خليني نكمل لا كاستيون باسكو راهي طويله لا كاستيون هذه طويله. قسمها فوزي باش يقدر واش يجاوب عليه monsieur وزبتوا Aïboud. زدتوا نحيتوا بوزيدي باسكو دارتوا لي ترك لي 4 موا ولا لي 5 موا تاع بوزيدي ونحيتوه, سي فوتر بروبليم, يا با دو بروبليم. جبتوا ديما اون بيل سيزون دوزيام والدنيا Ligue des Champions. الحمد لله بيان, كلش جاز تري بيان, كنتوا علاز, ما كان لا مشاكل لا والو. نحيتوا ديما باسكو ما تفهموش معاه على جاز السالير, قال له زيد لي, الاخر ما زيدش كذا كذا مع الماناجر ديالو, السلام عليكم راح ديما كذا. كي جبت فيلود او ضربك تروازون, الله اعلم, واقيلا تروازون دو كونترا. اسكو تو سي بيان ولا عندك لا ريوسيت مع هذا فيلود, اسكي فا تومني لوان ولا يفا با تومني؟ انا بور موا فيلود يقدر كنتوا قادرين في بالعباس لو كان الكونترا صغير اكون نحيتوه. معناتها لا ريوسيت دان انترينور, vous avez échoué. Vous avez échoué quand vous ramenez un entraîneur وما يمشي لكمش. معناتها لا ريوسيت دان انترينور باش يمشي لك مسيو عبود, tu étais un joueur ou entraîneur ou président, c'est tout dépend de la conjoncture, ولا تونتريني ولا مين كورونت. ما نهضرلكش شكون كانوا نعطي لك لي 3 بوان. انا بور موا لو شوا دان انترينور ça dépend de la stratégie du club, Non, la la stratégie stabilité. des dirigeants. Je vais répondre. Voilà, monsieur Dumas, ça arrive de ne pas mettre faire. Ah non, c'est Ouais, moi, voilà. moi qui vais répondre. C'est moi. Et Velud, voilà, le 3-0 du Mouloudia est là. Moi, au départ, j'ai été désigné comme porte-parole. Je l'ai dit sur tous les plateaux de télévision, je l'ai dit même à la direction, je ne m'immisce pas dans le domaine technique et dans le domaine des finances, parce que je connais. Je sais comment que ça fonctionne. Donc ces deux secteurs-là, je les ai évités parce que je ne veux pas mêler. Donc, Monsieur Dumas, vous l'appelez à partir d'ici, pendant Nord, il est passé entraîneur, et comme si un jour, je suis rentré au vestiaire avec l'équipe. Jamais. Ni je m'ingère, ni je staff, ni je parle avec l'entraîneur, ni je m'impose quoi que ce soit, rien du tout. C'est clair. Donc cette histoire d'entraîneur, moi j'aurais voulu, par exemple, ce que tu viens de dire là, l'ancienne direction, elle a fait passer 64 entraîneurs. Oui, oui. Est-ce qu'un jour, tu as remis en cause le départ de Moussa Saïb qui a gagné un titre? Il a été renvoyé. جعفر هاروني. Est-ce qu'il y a Jafar Harouni qui a gagné 3 titres? نزيد En 2 ans. نجبد لك اللي دانا لا فينال اون صح. 2000 بالعياشين صح. حاوا وجابوا Est-ce ناصر مع que, est-ce que, à un moment, tu as pris la parole sur un plateau de télévision, dans une radio,
pour condamner ce genre de comportement. شكون؟ Pour... انا توجور جيتي كونتر لي ديبار هادو مسيو عيبود. Jamais, انا ما مسيو عيبود يا مسيو عيبود انت اليوم jamais tu as condamné. Tu as posé la question, mais tu as posé la question. انا هذا البريزيدون اللي راك تهضر عليه انت l'ancienne direction. L'ancienne On l'appellera direction. l'ancienne direction. L'ancienne direction. L'ancienne direction. Un seul président avec plusieurs de directions. اللي جازوا عليه تاع les gens de l'administration. ونور الدين يعرفهم ومولود يعرفهم. انا من نهار سينيت في الجياسكا. Les premiers 6 mois. نهار جمركت له باللي كذب عليا jamais je m'entendais avec lui وعلى بالكم انا توجور جيتي كونتر لوي مي لعبت في هذا الكلوب و جو مي سوي دوني افون واش قدرت نمد راني مديته مي لا بيرسون اللي تاع لا ديريكسيون جامي كنت معاه داكور مي بور لو كلوب جي جوي جي مويي مون مايو ونهار حبست من لا جياسكا جبت روحي وجامي كنت معاه داكور في كاع لي ديكلاراسيون ديالو Non, mais il fallait le faire comme vous le faites اليوم. لا مسيو عيبود لا مسيو عيبود انت قلت لنا مور بارادون ديكلاري ما ديكلاريت والو دوك باك تقول لنا ما استنى نديكلاري فوزي موسوني علاش رحت البارادو نهضروا على ديكلاراسيون راهو جاب الاخرين. عطيت لي كلش. Monsieur Aïboud, Joe Radio est né un 3 décembre 2018, exactement. Donc, à la tête de la direction de la JSK était Monsieur Mellal et Fouzi Moussouni a commencé le travail à Joe Radio une semaine après le lancement. Juste l'île Amana. Juste une petite question avant de revenir vers vous. Bien sûr. تفضل. السلام عليكم. وعليكم السلام. الاسم منين؟ شحال توزن باش ما يقالناش مشكل تاع الاسماء اللي فاتت. بديح اسلام. تفضل. كلمه للمسيو عيبود. بون احنا كانصار شبيبه القبائل ما عندناش شك في حبك للفريق ولا ما عندناش شغل شك باللي ما تحبش الفريق ولا مي مريت قبل عندها واحد 3 أشهر على قناه تلفزيونيه خاصه وين صرحت باللي انت المنصب تاعك هو اساس الدار. قلت كي نغيب انا ما عندها الدار شغل سكنوا بفاصون سكنوها البراويه. قلت هاك ماشي سكنوها البراويه. قلت كي نغيب انا هذه قال زياده. قلت انا اساس قلت انا اساس الدار بوان. قلت انا اساس الدار خدمتي نعس الدار. ماشي خدمتي. On m'a posé la question, j'ai dit je suis le gardien du temple. Et j'ai traduit en arabe قلت اساس الدار. اسكو سخفيلي سي اساس الحرانه غالي. لا اساس بخام. فوالا. صح. اسكو سي نورمال اساس الدار ما بانش منذ مده في الفريق. صح. اسكو باسكو دخلوا البراويه في الفريق لا. ولا ما شغل ما كانش العامل المشروع ما بداش ما افونساش. واش من المشروع؟ واش ما افونساش؟ المشروع بار اكزومبل مثال المشروع واش فيه؟ مشروع واش فيه؟ مثال صغير. هل من المعقول فريق بحجم شبيبه القبائل يمضي مع شركه عالميه بحجم اديداس ولا يكون هناك تقديم رسمي للقميص؟ السؤال الاول. دونك عندكش بزاف عندك خاوتكم ونفلت لي بين ملي لازم يخلوني. هذه تاع اساس الدار. Je suis effectivement un ancien joueur. J'ai fait 3 générations. Donc, c'est-à-dire, je suis un enfant du club, je connais كبيرة وصغيرة في شبيبة القبائل. ما كاش اللي يجي يهفني ولا يقول هذه. Je connais tout. من 65 للآن نعرفهم كاع. نعرف tout le monde. Je connais tout le monde. Les anciens dirigeants, les fondateurs. C'est pour ça que j'ai dit أنا أساس الدار. Pourquoi? Parce que effectivement, mais qui te goulait sur un plan moral et historique قبل ربي فهمت moral et historique. mais qui te goulait نهار غبت parce que ومن بعد دخلوها البراويه. c'est pas le cas. انايا غبت et je le dis aujourd'hui devant tout le monde. moi j'ai fait une déclaration, la dernière déclaration après le retour. Non, avant que j'oublie je veux bien passer l'histoire تاع الناس اللي يقولوا عيبود يجي غير كي تربح جياسكا يهدر غير كي تربح جياسكا. Alors pour votre information, le jour, la dernière intervention que j'ai faite, je l'ai faite نهار خسرنا مع سي ار بي 3-0 في تيزي وزو. مع سي ار بي 3-0 à تيزي وزو, envahissement de terrain. J'étais le seul dirigeant à avoir quitté la tribune officielle ودخلت le terrain pour assurer les joueurs. La caméra existe, شافوني الناس, mes enfants m'ont condamné, صحابي m'ont reproché d'être descendu parce que j'ai pris un risque énorme de descendre sur le terrain. Quand je suis arrivé au vestiaire, j'ai demandé aux entraîneurs de prendre la parole
d'aller faire la conférence de presse, Matou, Melkhouf. On a perdu la voix, on ne peut pas parler. Le président, il était toujours à la tribune, donc c'est Mouloud Aïboud qui a affronté la presse. Donc, j'ai parlé, et pourtant, dans des moments difficiles, j'ai pris la parole. Donc, mais après tout ça, il y a eu effectivement une autre déclaration que j'ai faite après l'intervention de Velud, avant le match de Sétif. J'ai fait une intervention où j'ai déclaré, ou du moins j'ai reproché indirectement au président d'avoir cité le nom de famille de l'ancien président sortant. Moi, je l'ai fait. Éthiquement, ce qui reste correct. Moi, je l'ai fait. Et pourtant, s'il y a à l'ancien président, c'est Mouloud Aïboud. Il est connu sur le plan national. Opposant numéro 1. Mais moi, je l'ai fait dans un cadre purement, j'allais dire, sportif. C'est juste pour apaiser un petit peu les esprits, baisser la tension dans l'atmosphère qui s'est déroulée. Mais malheureusement, le président a mal pris l'intervention Tahir concernant l'ancien président. Il a mal pris. Et il me l'a fait savoir. Donc après ça, bien sûr, moi aussi j'ai mal pris. Et c'est ça qui m'a un petit peu fait reculer ou la retirer de ce truc-là. Depuis, après ça, on a gagné contre Sétif et pourtant on a gagné à Bolloré. Je n'ai pas fait de déclaration. Je n'ai plus fait de déclaration depuis ce jour-là et je me suis mis en retrait. Monsieur Mouloud Aïboud était au stade du 5 juillet pour la victoire contre le Mouloud. Non. Depuis Sétif, vous étiez... Depuis Sétif, je n'ai pas été. Ok. Non, non, depuis le match à Chlef. D'accord. La défaite en 0. Ok. عندك des questions sur Facebook. Voilà, اسمح لي بالتسقسي monsieur Aïboud, vous avez d'autres points à aborder. فوالا كان مناصر يقول علاش في وقت حناشي مسيو عيبود كنت من الاوائل الذين يطالبون بفتح الكابيتال والان كي عندك منصب في الفريق ما هضرتش عليه. ما عنديش منصب, je suis porte-parole, je ne suis pas président. C'est pas à moi d'ouvrir le capital. جواب واضح. تفضل زيد يونس. نزيدو نخليو المناصر. كريدي هذا. على بالك. بون سقسيتو على اديداس مازال ما ريبوندش. Je ne suis pas président, je suis porte-parole. Je n'ai pas de pouvoir de décision. C'est pas une question de. Je fais partie de la direction, mais c'est le président qui prend les décisions pour signer avec Adidas ou la Joma ou la. C'est pas à moi de. مسيو عيبود كنا استقبلنا السيد ملال هنا في جو راديو في لاماتينال وكنت انا بيرسونيلمون طرحت عليه سؤال تاع اديداس كان جاوبني وقال لي انه راهو يستنى في لا ليفريزون تاع الملعب الجديد وين راح يكون دكان كبير تاع اديداس ولتماك ابارتير دو لا ليفريزون دوك لا سيزون بروشين تو سو فورا دون لي ريغل. نقدروا نعاودوا نجبدوا ليكستري هذاك وين طرحت عليه سؤال وجاوبني دونك وقال لك باللي راهم يعانيوا بزاف من لا كونتر فاسون تاع اديداس فهمت مي ما جاوبنيش على السؤال كيما راك طارحو نتايا. هضرنا على لا كونتر فاسون وهضرنا كذلك على لا بوتيك اوفيسيال تاع الشبيبه راح تكون في الملعب الجديد تاع تيزيوز. فوالا سؤال ثاني مسيو عيبود, بما انك ناطق رسمي للفريق يعني عندك علاقه مع الاعلام, الاداره محترفه كشبيبه القبائل يعني الاسم تاع الفريق تضع قائمه سمتها السوداء ضد صحفيين او مصورين لعدم الدخول للميدان امام باب الملعب, وكلفت مسؤول الامن يعني دون ذكر اسمه بمنعهم من الدخول. اسكو سا اكزيست ديجا اسكو كاينه منها ولا ما كاينش منها؟ واش معقول؟ كاينه منها مسيو عيبود هذه؟ لا جو سوي با او كورون مي سي سي الكا لا والله يعني انا كنت واحد منهم. لا دوك انا قلت لك مش معقول يعني كلمه. سؤال اخير فقط. انت هو تاع بربر تي في اللي كتبت لي في لاباج هو نسيت باسكو كتبت بزاف ليه. صح تفضل. عندي بزاف معليش يعني في الاخر هل من المعقول كما قلت السيد غيلاس ملال ما عندوش بون قال هو انا شاف دو بروجي وانت قلت بالك ما عندوش منصب, هل من المعقول هو ما عندوش علاقه مع الاعلام ولا هل من المعقول يحكم صفحه رسميه
ويعني يتحكم في صفحه رسميه تاع شبيبه سي صح؟ نعم. هل من المعقول اخ رئيس يحكم صفحه رسميه؟ على ما اظن عندي 11 سنه في الفيسبوك لم ارى في حياتي اخ رئيس يحكم صفحه رسميه تاع الفريق ويخلي غير تعاليق اللي تقول تحيا الرئيس او نحن نشجع المشروع، ويحذف تعاليق التي لا تحتوي على الشتائم. انا واحد لا شتائم ما احنا نحيوها. يعني شتائم يعني كاين هو كبار صغار، كاين فوالا. دي بارون يقراو كيف كاين نساء. شتائم سي نورمال. هو يحذف تعاليق التي لا تحتوي على الشتائم. انا اسمي هذا ديكتاتوري. لا عندك دليل باللي تاعو؟ نعم عندك دليل؟ مسيو عيبود يهضر بالدليل يا جماعه. نعم. لا شوف انايا جيب لي دليل نعم. كيما هذا. الصفحه تسير من لوكسمبورغ. لا لوكسمبورغ. دوك لوكسمبورغ كاين جزائريين تما دوك نعطيك اسماوات تاع الناس. عندنا لاعب سابق. لا نحكوا على الصفحه الرسميه. انا نقول لك ولا عندك دليل باللي تاعو. هذا ما كان سعيبود. انا هو قلت لك لو يقول ايه صح. انا قلت لك جيب لي دليل باللي حق تاعو. هذا انا قلت لك اليوم. معليش ردك على السؤال الاول بما قائمه سوداء بمنع الصحفيين من قلت لك مش ولا كاينه منها. قلت لك مش معقول. كاينه منها بيان مش سور معقول. يعني مش ماشي معقول. جاوب مش معقول. يعطيك الصحه. شكرا جزيلا. جو سادي بروميا جو لاكسبت با. جو سوي با داكور. ميرسي بوكو سيدي. هذا ما شكرا جزيلا خويا يعطيك الصحه. ميرسي بوكو. مسيو عبود بصفتك البورت بارول كاين لا كيسيون اللي تعاودت بزاف عندنا في لاباج بالون. وين راهي لا كوب دافريك تاع 2002 ما راهيش في الميوزي تاع الكلوب؟ سا سي فول دوموندي ا لونسيان بريزيدون عرفتها. يا deux échappatoires monsieur Aïboud aujourd'hui. Je suis pas Non, président. 2002. Je suis pas. Il faut le demander au président. لا شوف monsieur Aïboud avec toute la sympathie que je vous dois, vous avez dit que نعرف من 65 الى يومنا هذا كل كبيره صغيره. دوك بالتصريح ما على بالك وين راهي ولا ما بالكش وين راهي. اقسم بالله ما على بالي. بصح لا بيريود اللي بالك كنت فيها في اداره الشباب. لا بيريود اللي كنت فيها في شبيبه القبائل بالك كنت تحوس على وين راهي باسكو هذه راهي فوالا. هذه ضمن تاريخ فوالا ضمن تاريخ شبيبه القبائل. عندهم حق كان ما يدومونديوها وين راهي فوالا بالك ديروا تحقيق اون انكيت وين راهي لا كوب تاع جياسكا اللي ربحتها في 2002. هذه سا روفيان تو الموند ميم لي سيبورتور يقدروا يحوسوا. ميم لي سيبورتور يروحوا يحوسوا عليها. لا بصح بصفتك انت هذا اللي بعث لك هذه اذا كان يفعل اون انكيت. بصح انتوما كنتوا ضمن الاداره بالك انتوما الاولويه لكم باش تحوسوا. اولويه سي با دو شيرشي لا كوب وين راهي. اولويه يا دوتر بريوريتي. او نهضروا على سونت فورماسيون على الريكروتمون. راكم تهضروا دوك نحوس شكون دار لا كوب. Le président, l'ancien président qui était en fonction, il ne sait pas où elle est. Moi, tu veux que je sache où elle est. جواب صريح ومباشر. تفضل فوزي. نو صباحني نسمعكم تهضروا على غيلاس صفحه هكذا. غيلاس في جي اس كا سي لو ديسيدور. هو يديسيدي فوزي الميكرو راك تشوف يعني نهضر صح تشوف فيا. يعني نهضر في الميكرو. شوف غيلاس هذا خونا ما نعرفوش. انا والله ما نعرفه. مي كيفاش تقول لي بلي ديسيدي عندك ديزانفورماسيون من داخل الفريق فوزي موزوني؟ داخل الفريق لاعبين. انا مانيش عارف. لا قول لي لاعبين برك. قول لي ما قلتلكش شكون لاعب. قلت لك لاعبين يقول لك بلي هو يديسيدي. ماشي تاع العام اللي فات. كاين منهم بزاف اللي كانوا العام اللي فات وسي ان ديسيدور. كلامه يجوز مانيش نهضر مسيو عيبود نحيه خاطي نهضر بارابور سون فرير يديسيد. اوكي يديسيد وعنده ديجا مشكله تاعو ديجا مع طاهر ديجا صارت. تفضل زد فضلك. اسلام عينك ما تبغيض سقبايلي تهضر سقبايلي. جو ميكسيم بالعربيه كيما حبيت. لا انا دخلت ديريكت بالشال تاع جياسكا كنت بالك. تفضل. الزوف لك مس دلموري مس مورثي ودابور سوبر. انا ما مسد المولد واكدين كان كيسيون ينايت صارف معليش كيسيون بيلون سبورتيف لا جياسكا بور المومون راه بوزيتيف بور المومون اون بوزيتيف. كاين لعب 10 مباريات استخرج الديار بعد داخل الديار 16 نقطة بالمركز الخامس. فاز ب5 مباريات تعادل في مباراة خسر 4 مباريات سجل 13 هدف وتلقى 11 هدف. صح خويا نهضر لك تقيا هذا تاع 2 زون راك فاهمني. بارابور العام اللي فات وهذا العام مانيش نقول نيجاتيف. انا عطيت لك عفسه بوزيتيف فوالا كومباري دوطر كلوب سي. حنا عندنا بزاف لي كريتيك تاعك بزاف تاعك راك فاهم. كاين مي كريتيك تو لي نيفو حنا فوالا حتى ليكيب ناسيونال. مصدر المولد حبيت نسقسيك برك كيسيون هذا الريكروتمون الاخر هذا تاع ليبيان اللي جابوه اسكو
l'objectif تاع لا جي اس كا دارت في لي بول elle est éteinte pour اسمه pour la جي اس كا ولا باسكو سي با راك تهضر بلي ما عندوش ليسونس كاف سي صح جوستومون بارابور ليسونس كاف تما جبنا جوار ما صح مليح تكنيك او يقولنا اسمه مدرب نور الدين سعدي مليح مي اسكو بارابور لا ليسونس كاف باش نربحوها اسكو تما سي لوبجيكتيف تاعنا خلاص سي بون سي لي بول وخلاص ما كاش لي شونس نروحوا بعيد Non, c'est pas ça. Il y a d'abord, logiquement, j'ai pas à répondre à cette question parce que ça ما fait كنتش trop- فيه Voilà, mais je répondrai quand même. Je prends. لا مي اون طونك Ah, non, جلوباليتي non, non, je sais pas. C'est pour ça que باين non, non, تفضل c'est clair. C'est pour ça que je dis, je vais pas Tfadal, fuir la question. Je vais répondre bien sûr. Même si le Libyen n'est pas qualifié pour les prochains matchs, si jamais, parce qu'il y a d'autres joueurs qui vont être recrutés pour le mercato, pour la Coupe d'Afrique. Il y a d'autres joueurs qui vont être recrutés. Il y a Mazel Tarwa, je crois que Mazel Tarwa poste à pourvoir et à combler, à ramener pour les. Maintenant, le Libyen, même s'il n'est pas qualifié, c'est pour ses prochains matchs. Si jamais on passe par exemple en quart de finale, il sera qualifié parce que ça sera l'année prochaine. Et il sera peut-être. دونك الجواب راه عطاهولك بلي راهم يشوفوا لون تيرم ميرسي ديزونكوراج Mais pour le championnat, puisque les supporters en général sont très, très demandeurs de jouer le podium, il peut aider l'équipe à aller plus loin en championnat et en Coupe d'Algérie. جو روبرون لي دير دو كوتش نور الدين سعدي العام اللي فات عند نهايه البطوله قال لو كان جيت انا من اداره شباب القبائل ومن في مكان شريف ملال كنت ندير حفله كبيره في تيزي وزو بعد نهايه اللقاء حتى وانه اتحاد العاصمه فازت بالبطوله لانه جي اس كا دارت ان باركور اكسترا اوردينير عنده الحق. اي كيل ميريتي دو عنده غانيي Il a raison. فوالا للامانه Il تفضل a raison. اسلام ينك اسم لا قبل عنوان ننقص تفضل درنا برك الميكرو بون لا كيستيون وين كاينين اسمك دابور طارق فكير والسي الغاره معليش اي مسا عبود كومون سفيتيل كو من لي بريزيدون دو كونساي دادمينستراسيون alors qu'il ne fait pas partir des actionnaires 14 actionnaires يوث ايه زيد دقيقه مازال غادي تفضل. تكفي سياسه ماجوريتير سامي إدراس إلا محشرف حناشي إلا ملك زلاف نسيم بن عبد الرحمن خليفة شيوخ أحمد زميرلي عبد الحق عبد الله سلاقلك بوزيد كريم حج العربي كريم قداش يزيد ياريشان مراد زايد عز الدين ملال رشيد علي Azouaou. S'il est vraiment président, pourquoi c'est Ben Abdelrahman qui signe tout? Il est PDG, monsieur. Il est DG de la société, il a le droit de signer. Non, il y a une autre explication. Non. Il est suspendu. Il est actionnaire, il n'est pas le seul à signer. Il y a le président et Nassim Ben Abdelrahman. Il signe à deux. Allah خطي. تفضل ايه بغاك دينير بلي نورمالمون يسعير الدروه هذه سيني من المي اشاك فوا تنولي نتسدي هضر Ashor, il n'a pas le droit de signer. Hein? Ashor. il ne fait pas partie des actionnaires Ils lui ont vendu les actions. يمشي يكشم بورات يكشم. ولا شي تقلا ليست انت ناس لا تستقدم. ماشي تقديم ماشي تستقدم. ماشي اكسيونير من ماشي اكسيونير ليزنس ناسم بن عبد الرحمن لي زاكسيون. امشي يكشم ديال الكونسي دادمينستراسيون. ما يناك البورت بارول Comment il c'est est la question de poser Non, mais comment il est président de la SSPA s'il n'est pas actionnaire? ايه Il a mis de l'argent, il est actionnaire. مي نو كانت حوصلت في الحاجه نظام عطنا وين بار اكزومبل وين البيان بار اكزومبل زملا ينيد وين ما صعيط لا بروف ماشي لا بروف وين سي تو هذا ماشي دوطر بروف باللي il n'est pas actionnaire وي سيت معليش ساغ لا دوزيام كيستيون فوالا في كمال مراك الماناجير لو كلوب ناض الماناجير لي جوار باسكو لا بلوبار لي جوار جي اس كا كمال مراك الماناجير نسن
اباري ثم هذه نيغوسيي هذه نيغوسيي يجي اسكان هذه نيغوسيي لي جوارني الناس سينا il faut lui poser la question. كاين ان بوان انا البوان اللي على بالي به شكون بيان كمال على بالي باللي جوار ديالو عنده ان جوار اكتويل في الكلوب اللي يعاود ولا داكور نزيدو نقولوا رايح اللي جا من نهد للاخر قال لك ثلاثه لا نهضر انا على بالي كمال على بالي ستا ماناجر الى كلكو جوار دوك انا على بالي غير برايح دوك ولا عنده دوتر جوار في لاجي اسكا جو سي با اوكي À ma connaissance, non. à sa connaissance monsieur Aiboud À part le nôtre qui vient. رايح Voilà. انايا الاخرين ما على باليش اسمع كاين دركا دي جورناليست عندهم دي جوار كي بلاس او يفل زيد لي نتايا دركا ان ديريجون موي دون الفوتبول سي ان اونسيان جوار d'autres points abordent le tour sinon des questions c'est super ماذا بيا تفضل الفلاون إذن عيسى سيفوانسي ثوبيرت مرحبا جو ريميرسي دابور جو راديو de m'avoir offert cette opportunité. عندك كي تجي خارج عندك تريك عندك واحد العفايس باسكو تي لو سول اللي تروميرسي في ليكيب دي سيبورت الله يسترك جي بونسي عندك بلا مزيه ومفتوح لكامل المناصرين كامل الفرق الجزائريه. Bon, deux questions posées déjà concernant Maraquito. Les questions les préparées c'était pour شريف ملال مالوريزمون حتى اليوم باش عيط الواحد نعاود نقولها اللي قال يجي نسيم بن عبد الرحمن ونسيم بن عبد الرحمن جوسكا 14 15 قال لك راني في الطريق بون تعيطنا قالوا راني ديماري دركا وبارامون بالك الباراج تاع الدار البيضاء ومعمر شويه بون اون سي جون ما على بالناش مي بون معليش بقات لي اون سول كيستيون كو جو بو بوزي تفضل دونك الاخرين ما راحش نبوزيهم معليش تفضل ولا تعاودوا سي با لا بين تفضل مرحبا معليش عندي دي كيستيون ما تبوزوش مي جو في با لي بوزي بون لا كيستيون هذه كونسيرنون غير اسم الله اللي شفنا فوالا شفناه ديجا في فلاش في شان تيليفزيون بريفي وين قال ابروبو دي ديسيزيون كي برون لي ديسيزيون لا جي اس كا اي تو من بعد كاين دي سيبورتور قالوا سي غير اسم الله كي برون لي ديسيزيون لا جي اس كا حتى فوزي موسوني قال فوالا معليش فوزي موسوني سي ان سيبورتور كوم نو ماشي مشكل ومن بعد il a répondu sur ça قال بلي l'entourage aussi ceux qui connaissent le président Cherif Mellal savent que c'est uniquement Cherif Mellal qui prend les décisions. واش نعرف انا comme un jeune amateur de foot l'équipe qui est dirigée par une équipe dirigeante ماشي une seule personne qui prend des décisions. Collégiale, c'est une décision collégiale. Il faut une équipe dirigeante qui prend des décisions. Donc انا نبوزي une question vis-à-vis واش قال مسيو غيلاس ملال اللي قال كو شريف ملال اللي يدير اللي يرفد لي ديسيزيون. تفضل. Qui prend les décisions لا جي اس كا؟ Est-ce que c'est vrai كاين غير شريف ملال؟ ولا كاين ان كونساي ولا كاين ان كونساي ولا الى كاين حاجه اخرى ماذا بينا مسيو عيبود يقولها لنا اي سيتو هذه هي لا كيستيون تاعي. Monsieur Aiboud, si vous permettez, on a parlé des différents postes. Vous avez expliqué à Monsieur Rilas Mellal, c'est un chef de projet, c'est ça, chef de projet. Un conseiller. Vous dites qu'il n'a pas de poste. Comment quelqu'un qui n'a pas de poste à la JSK passe sur une radio, enfin sur une télé très regardée, ou alors il y a au nom de quoi, au nom de qui? Alors que Monsieur Aiboud, voilà, une telle pointure. Qui est porte-parole, normalement, c'est lui qui fait les plateaux télé. Il faut poser la question à la chaîne qui l'a invité. Mais il l'a invité en tant que quoi? Justement, il faut poser la question à la chaîne. J'ai un contact là, Là, on peut répondre. Parce que certains plateaux de télévision, il n'y a pas que Rilas Mellal là. Oui. Ils invitent parfois des gens qui sont inconnus au bataillon, qui n'ont rien à voir avec le football. Ils les ramènent uniquement pour s'attaquer à d'autres personnes ou là pour faire le buzz. Ok. Est-ce que vous pouvez répondre juste à la question de le jeune homme? Rappelez-moi. Qui prend les décisions? C'est le président Mellal. Donc il y a un conseil. Il y a un conseil, et une fois que le conseil a décidé, le dernier mot revient au président. Il y a une collégialité. D'après, c'est à lui de décider, même s'il y a la majorité, c'est lui qui prend la décision. C'est ça la différence. Est-ce que c'est normal? C'est pas normal, ça s'est passé même par le passé. Ça existait par le passé et ça existe dans tous les clubs. جاوبك على السؤال. يعطيك الصحة. تفضل. بون طلعتني الورقة تاعك.
هضرنا ديجا يمدوكاليو كالك كيستيون. بون جو مو بريزونت قبل فريد حمدي سي بومرداس سبورتور لاجياسكا سي ناصيريه. بون دوماج اساكي ودنو فيني مسيو بن عبد الرحمن ني مسيو ملال. انا زين نقول لك دوماج 3 فوا ثاني مس عيبود وكذا غين تيج دا لاجياسكا نستعر فيس ولا شوين كاين عيبود ذكيريث وين كاينين عيبود ذكيريث ياخذ ماري لاجياسكا وين ماشي دا سيبورتور جياسكا رغورين كاينين عيبود افون ما قبل ما دياس لاجياسكا وين ثاني سوفلا يقراينا ميثورا اوتون كو ريسبونسابل اوتون كي لاق لا ديريكسيون il fait partie de la direction. نعم انسعوا لي كريتيك ويلا قبلن لي كريتيك كي صور لي سيبورتور اي غرق اللي يكون لاجياسكا كي مقرث لاجياسكا مقرث ان سيبورتور لاجياسكا ما يهدر يحمل جياسكا. واش المعنى ناس سي لو بلو غران كلوب الجيري ثاكي ولا شو مدينين لو كونترير. بون مالوروزمون لا كيستيون كون الا ملال داكي جامري بيان سبوزير اي غار مسيو ملال كون نحسب لو طون دو بارتيسيباسيون قد لي زيميسيون قد وين ثيتو تحسب تفض واحد السوايع مي لو سيبورتور اشو يتدوموندي il demande كو ملال واحد يخدم الخدمه الناس واحد يخدم ماشي لي بلاطو لي سيبورتور لاجياسكا اش دوموندي ذاكي لا كيستيون يملال ولا شي ذاكي مالوريزمون هاد النوغال طونك سيبورتور لاجياسكا نبو مرداس كاينين اوكي ناصيريات حوزايه يطلع ديال الكلاراسيون مسيو يخميس دون اون شان بريفي يهضر يناك صحاب بومرداس صحاب الجي اي غار بوركوا فار سد ديفيرونس اي غار نكوني نورمالمون لاجياسكا ديسيي كومون ادي يجمع لي سيبورتور ثاكي كوم كيستيون ولا شي ذاكي انت غين مسيو عيبود بور لانستر راه يسمع كيما كامل الاخرين. مسيو عيبود زريغ مسيو عيبود ما الا يهضر نكين ما الا تفرج على لا تيليفزيون ما يخدم لا بريس جو مون سون الاز تري الاز باسكو زريغ ما الا دخمين ديكلاراسيون غادي يخدم يتكونتراريا ريمانيس. بار كونتر مسيو ملال اتوالي نكين سميث واليغ نكين جيتي كونتر لوي اسمي ديوسا ملال لا بروميير فوا مي اسمي والغ لو بروجي الناس واحد لاشين بريفي يهضر اخويا جيتي بارمي لي برومي ابري من بعد اون من ولا لو بروجي سي سو بروجي لا va se réaliser effectivement لا جياسكا تروح بعيد مي اكثوره مي حوايج من الوقت غالا الوقت جوستومون دنو غير الوقت لي كونتراديكسيون كي في دون لي ديكلاراسيون ينس ما راه كايني كذا عامين ما راه كايني في كثير شويه الوقت نمد داك الوقت لي سيبورتور لا جياسكا جامي نقد وين عاد التيتر كوسكوسي عدنا عامين 3 سنين جامي ندنش ذاكي ما الا لي سيبورتور ندا كمسيو عيبود ديني انا ذاك صافي لا كونتراري مانيس ذاكي. لا دوزيام دي شوز مالوروزمون نتواليت باسكو نكوني اسميس ام كيسقارن لانتخيلا لي كونتراديكسيون اي ضرون غوخام لا جياسكا اون مده غان اكزومبل دقيقه قلعنا كي ما زمرت تريزومي غادي ريزومي يا با سوسي لو ريزومي كي لو ريزومي مي كايننا لو بروجي سبورتيف مسيو عيبود اسكو زرا شويه ضرون لي كاتيجوري les U15 normalement اسكو عدان جي سويفي لي U15 et le U17 سويفارثن خير بارادو اني ذات لي جوورن افقاد لو بروجي ولي CRB je donne un exemple le CRB comment ils ont signé les contrats les joueurs les U17 et le U19 mais là un suivi soit disons on donne l'exemple il a qu'on connaît jusqu'à des mots de l'exemple هذا مو باسكو قرانا ذيم قران مي ولكن ولا شي ديك لاجياسكا دي واحد كان جوار يروح نسك لاجياسكا نوالاثن تسويفي اكي غاض الحال ثورا جوار سيار زداث سوات دون ان اوتر
اي غار تبنى نورمالمون جياسكا هذه بينيفيسي نقصكم اما عطال تورا نتسرو في اللاس اما عطال نتسرو في اللاس تورا هاد النوغال لي ريكروتمون باسكو ثي كذا كي لي سيبورتور كيهضروا لي ريكروتمون كومون سو في اد ريكروتير وساني عدان نتوالي لا ديريكسيون لا جياسكا ايزون في ان كونترا افيك محمودي لا كلينيك محمودي افون دي سينيو جوور هذا يعدي غير محمودي وعي غير ثورا عند مود لانفورماسيون اسكو جوما يعدى اسمي سل لا فيزيت لو دوزيام جوور كي دبوي ما كيومين كي ويزرع لنا صافي 3 سمان 3 سمان جوستومون وزري غير ما الا زرنا خاطي ما باغي لانفورماسيون خاطي ثورا انت تخلص ما الا يعدى يا راه صافي انت تخلص اجورني يلعب ان كار دور كومون سو في ادويضه جوور كيلعب ان كار دور نا ميم با 20 دقيقه تخلي صوت يعني لا نزمر ناوي لي جوور ذاكي وكذا تقرضك وتخلي صغار اخي الله اش انت افريكان تخلي صغار من بعد نو الذي كذاكي لي 3 جوور انترناسيونال وكذاكي للخارج 9 3 ليسونس صافي تورجو ما تسرح كنا شويه جوما السرح باسكو نسعر الدروه لعبن 3 جوور ذاك دونك يشبه ضرب السرح ني وندكس فرما الا لي لا سوربريز هاد نوغا لا باج اوفيسيال مسيو عيبود ساعر دي زامي ذاكي ساعر دي زامي هذاك يون هذاك سين هذاك 3 لو مسيو ياك هذاك 4 لو مسيو ياك يحسن غادي يسخسر راه واكي واني زواره راه جياسكا إلون باني باسكو يخدم لا كوريكسيون ان ستاتيو يا كي تسم زوار لا دوزيام روح السلام عليكم كاين اذا حسنت حانوتي جو سوي باني د لا باج اوفيسيال دي لا بروميير سيمان بور افوار كوريجي ان ستاتيو خدم دان ستاتيو ني راسنا يثمثن ثاكيد لا جياسكا سايس مقار الفالي باد نخدم دي ستاتيو امبيكي لا ديك سن بوكو دو فوت دوردوغراف ونكيني ماشي دوين يغرانا سوي فرانكوفون كاين اذا قبايله مويض يسنغ شي طوح ناس هيثمثن لان تخيل لي زيرور ناني يدنو ني غاش وليت لي باج لي كلوب نيضان يمجطاح ماشي البارسا نغ ريال مدريد وليت كان ذاك يزداتنا ناني يدنو كني اوني لا جياسكا اوني ديفيرون ناس ميم سي اوني ديفيرون وي مي السروال تنتسلو ساري يقلب انت نسمع كنت تسلوسون مدنا سروال ils m'ont banni de la page officielle dès la première semaine pour avoir corrigé un statut Yarno. En plus de ça il m'avait demandé la correction de statut خدم la correction اكو ديونهم داك ليون باب الواد نلا نهضرك نقلي كومونتير خمس لا كوريكسيون 10 minutes plus tard ينايدهم داكلي وينايدن كاين احسن شوي باني لا باج اوفيسيال عشان كاينين لا باج اللي عناياك لا باج اوفيسيال دو لا جي اس كابيلي جياسكا جونيس سبورتيف دو كابيلي جيري بار 3 بيرسون انتوالي نكوني 2 بيرسون ريزيد اون الجيري لا تروازيام بيرسون ريزيد ا ليترونجي لوكسمبورغ اكزاكتومون انواث صغيره انواث كاينين ليسونسيال بانينا نغدي لا بروميير سيمين بور افوار كوريجي ان ستاتو دوموندينا نغد لا كوريكسيون بعد بانينا لو بروبليم كي لو انترفينير سور لو بروبليم كي ان 2 مينوت الله يخليك لو بروبليم كي ميت باني لي سيبورتور اون نوز ترونسمي لا ديريكسيون يسد مسيو ملال الى روندو فيزيت الناصر العزيف الناس اللي اسمه لي سيبورتور انا وقلنا داغين كيلا عزيز خيال الناس اكن ويرنا كن وكيسنا راه لا ديكتاتور نكسمع لا ديكتاتور ذاك لا ديكتاتور انا ضرب لا ديكتاتور نتسا يخدم لا ديكتاتور ادو غالا غير ايوث الحاجه تم قرانت ذاغي الحاجه تم قرانت ان سيبورتور راس المال اي فريق في العالم لي سيبورتور اي غار كاينين مسيو عيبود جامي سلي غاس يخشم دون ان فوت ديباك لي سيبورت كي داكشي دمود هذاك مي مسيو ملال هذا يربح اما الماتش كاين مولوديه انكارو كي يربح جو ريبون وي كاذني اون تروا مو اش كاسك صافي دير صا شو المعنى ستاكي شو تحويصو
لي سيبورتور راس المال الفريق بون لي سيبورتور ils ont demandé تسيدرني لو بريل بينات لو تيكي سي لور ضرو ايغا سي لور ضرو ايغا هذا شوت واحد فرجه اسكو سي عدان نكش من لي سيبورتور سكون سو مليون هذيك الشمع هذه ولي لاجياس هاتي والد هذا يغير ناظر دار باسكو لو ديبي يحمل لو كلوب ومام طون الى يتوالي سوا ديزون لو ديبي دو بروجي لو ديبي دو بروجي تتوالينا كالغاشي لان الغاشي ومن النيس هذاك الشمن من بعد فينالمون اسكو ساكي سي لا كونتراديكسيون توتال اين تهضر تزواران من بعد ثونا كي حد فرجه سوا ديزون فرجه ان جور ولاش غاسكو سي عداني غير تخلصها 50,000 كاينين لي زوتر كلوب حد فرجه محرز قبل يدا 500 دينار هذا ولا ان بون فوتبول هذا ولا محرز اللي انا حنوالي افيك 300 دينار 500 دينار نتعاون لو كلوب بصح نعاون لو كلوب يا با دو سوسي لي كابيل زمان تعاونن لو كلوب تعاونن سوسي مدير مي ماشي الكذب ذكيريث اي غرق فايلي كثوره اقفايله واحد لي سونتيمون نكوني الا قرا نلعب في لي سونتيمون نلعب في لي سونتيمون نكوني لي سونتيمون اقفايلي لي سونسيبل شو صعب شويه استقبايلي ثني سني فني اي تو الدوله كي يودك من بعد ما يلفقناك لي سيبورتور ما يفقناك القفايل الحيفي يعطيكم الصحة. Merci beaucoup. Monsieur Aïboud, si vous voulez répondre à quelques questions. Ah, bien sûr. Je vais répondre à. En sachant que la pression, il nous reste exactement, l'autre fille, 10 minutes. Même pas. 7 minutes. Voilà. 7 minutes. Avec dites-nous. دقيقة أدرشك لا راديو جو ذاغي. لا مزيان. لا راديو جو عندي فتح انتي بورا سي بور لا بريمير فوا أدن ولي ما سعيبود لا منا أدنا في لي زوتر ريسبونسابل معليش يعطيكم الصحة. الله يعطيك الصحة. لا دي زوارا يعطيك الصحة pour nous avoir rendu hommage mais le point de vrai le plus important c'est d'arrêter cette histoire d'insultes sur les réseaux sociaux parce qu'il y a des gens qui exagèrent quand même un petit peu. Rentrer dans la vie privée ou là dans la vie personnelle des gens, ça dépasse un peu. Je vais juste ouvrir une petite parenthèse, Monsieur Aïboud. On souffre tous de ça. Absolument. Radio, parce que sauf qu'ils trouvent les profils. Des jeunes de 11, 12 ans, ما يعرفوا لا الفوتبول لا الكلوب لا التربية لا لي فالور. راهي هنا et je le dis ليليا بويحيى اللي تخدم معنا في بالون. Elle avait fait une vidéo في جو راديو. أكي هنا ليليا. J'espère ما قريتيش لي كومنتير تاع فيسبوك. قالت أنا بيرسونيلمون حتى الوحدة تاع الصباح. C'était des attaques personnelles. Ça il faut le dénoncer. تما راهي بارتو ورانا نسيو ونحيو الماكسيموم. Ça il faut le dénoncer. En sachant que c'est aussi des gamins de 11. Mais معليش c'est des gamins mais il faut quand même les sensibiliser. C'est normal. Il faut les appeler à la retenue. Il faut leur demander de ne pas. Donc les supporters, moi je lance un appel. Les supporters sont libres de critiquer, de porter des jugements sur le club, sur ses responsables et tout, mais dans la limite de la correction. C'est-à-dire pas au point de تسبوا ولا تطيح له ولا تقولوا انت كذا. Donc ça c'est très mauvais, ça porte atteinte. Nous aimons tous le club. C'est ce qui est plus important. Moi je veux tout juste dire que les erreurs il y en a partout. Je pense que il faut quand même donner le temps pour que ce projet aille au bout, parce qu'on ne peut pas construire, parce que la JSK est en pleine reconstruction. Elle a été pendant des années, tout le monde le sait, les anciens joueurs, les anciens entraîneurs, ils sont là, tout le monde sait qu'on est passé par des moments très difficiles. Il n'est pas facile de reconstruire en 18 mois ou là en 2 ans ce qui a été détruit pendant des années. Donc aujourd'hui, tout le monde reconnaît ici que la JSK a traversé des moments difficiles. Moi, je pense que les supporters, la direction de la JSK doivent s'unir pour un seul projet. Le seul projet, c'est l'avenir de la JSK. Tout le monde aime la JSK. La seule différence,
c'est que كل واحد كيفاش يحبها chacun aime la JSK à sa manière, chacun selon son expérience, chacun selon ce qu'il a apporté au club, mais tout le monde a le droit de donner un jugement, mais sans porter atteinte à la personne ou sans porter atteinte à la personnalité de l'individu ou à sa famille, parce qu'il faut comprendre une chose. Je vous l'ai dit tout à l'heure au début d'émission, les familles souffrent quand ils lisent les commentaires. C'est un peu dramatique. Voilà, c'est un peu dramatique quand vous avez un enfant qui prend le truc, il se bouffe, il insulte son père avec des mots très méchants. Il faut arrêter ce truc-là. Il faut être derrière le club. Les erreurs ont été commises, ça je le reconnais, même si, encore une fois, je suis venu pour un droit de réponse. J'ai accepté, malgré moi, de répondre aux questions parce que j'ai beaucoup de respect. Enfants qui sont en face aussi. J'ai beaucoup de respect pour les supporters et j'ai beaucoup de respect pour ces jeunes, même si parfois il y a certains qui dépassent un peu le truc. Je leur pardonne, je leur dis, bon, ça fait partie de l'amour que vous portez au club, mais il faut qu'on s'unisse, il faut qu'on fasse le maximum. Nous avons tous intérêt à ce que la JSK se porte mieux. Et Inch'Allah, tout ceci va s'arrêter dans l'intérêt de la JSK parce que la conjoncture actuelle du pays, la situation dans laquelle on vit, ne s'y prête pas pour aller encore allumer le feu, que ce soit dans les villes ou que ce soit dans les stades ou là dans les tribunes. J'aurais une dernière question à vous poser. J'espère, en deux mots, Monsieur Aïboud, j'espère qu'on vous a donné la parole et le temps de parole qui vous était nécessaire pour enlever ce que vous avez sur le cœur et que les choses se sont apaisées déjà بينك وبين voilà. عبالك جيت شغل راك في الفار انت روح طلعها بصح عبالك صغيره لازم تمتم ولازم سؤال خفيف ظريف. روح باسكو لازم نهضروا كامل. وعليكم السلام، فتح له الميكرو تفضل. السلام عليكم. وعليكم السلام. ماس شريف عيبود لو غران جوار اونترينور نور الدين سعدي. ماس شريف عيبود ماشي شريف مولود مولود عيبود ميكساهم ديزولي هبلنا شريف عيبود معليش شريف بالله مولود عيبود دخلت شويه في التكنيك على لاكوز تاع بن خليفه. جو بونس كو البريزيدون انت اللي كلفك بالدوسي بن خليفه. ماذا بينا تفهمنا واش صرا اكزاكتومون بيان سور باسكو جو بونس انا اوتون كو سيبورتير دو لا جي اس كا راح لكم جوار كبير. نو ان كونفلي بين بريزيدون لانتيري تاع لا جي اس كا وين راهي. بيان يعطيك الصحة أخو بارك الله. Brièvement. راك déjà سبقت فيها. Il y a eu un conflit entre les deux présidents. Enfin, entre les deux frères et le président. Donc, Ben Khalifa, il est venu à la JSK dans le cadre d'un prêt. جبناه سلفوه لنا pour une année. Et il était sous contrat pendant, il était sous 2 ans de contrat fait par Paradou. Donc, au moment où Ben Khalifa jouait à la JSK, vers la fin de saison, tout le monde sait qu'il y a eu un précédent entre le président et les deux frères Ziti, Hassan et Kherdi. Avec tout ce qu'il a dit à propos de ces deux dirigeants. Donc, il n'était pas possible de pouvoir maintenir un قال لي حسن زوتشي 20 مليار وما نعطيهولكش 20 مليار ما اديش. Pourquoi? Parce que on a eu un truc, on ne peut pas céder un joueur, le laisser jouer à la JSK avec une direction qui s'est attaquée à nous. très clair. Donc أنايا نختمها لك بمثل تاع القبائل ولا بالعربية. بالقبائل يا أخي نروح. نور الدين سعدي ما نتفاهمش معه. وليدي يدوموند لا في تاع نور الدين سعدي. قول له ولا يعطيها لي ولا كي يطيحها لي ولا يعطيها لي ولا ما يعطيهاش. والله غير ماذا بيا نسمع الجواب تاع نور الدين سعدي. يا كوتش عندي وحده يمزوجه في الالمان. لا في الالمان وي اللوجيك تاعك سي نورمال سي بروبو بن خليفه مي خما كنا كونفيرونس ديبا دي باري كتيني اون بيرسون ثني نشي كاع نديريجو ما تيجي دون روح انا كيلي ومن بعد جي ديسكوتي افيك ان اوتر ديريجون دو بارادو. لا جي با دي مازال يتك يوتيوب ثني ضد نشي كاع نديريجون روح انا كيني ينايا كيروح روح انا كيني هضر نو لا كونفيرونس ني تخمض دي باري سي لا كونفيرونس سي كيلكان دوت يقرا
اللي ضد نشجع ماشي كيك شكان سي لا ديريكسيون ناك كيني جو سوي نشجع لا جي اس كا مي سي البورت بارول دو لا جي اس كا نورمالمون يشكا لا جي اس لا ديريكسيون لا جي اس كا ا شارجي اون اوتر بيرسون ماشي شي روحان ايش قران كي نهضروا كل حسن فيها سي با اون فوا كون ا في لي زوتي سي با اون فوا كون لي زابي بليزيور فوا يعطيك الصحة. ايه لافير بن خليفه كوتش قدنا فات لك دقيقه سي لون دي زيرور ملال داين ولا غير داين يا ديكلاري والله نزمير على داين بوسيبل يعطي لك الجوور تاعو بري لي زانسولت il a bien fait de réagir ملال contre la ligue quand ils ont قولوا لي لو ماتش تاع اليو اس هذاك عنده الحق يدافع على الحقوق تاع لا جي اس كا مي لو جور il a attaqué le président de la fédération قال له ما تعرف والو منا كما قال لك 20 مليار سي انا في بلاصه جيتشي 50 مليار ما ندولك لوجيك مام مولود يحبوه يعطيو له كلش ما يمدولوش للجوار باسكو عام كومبلي دخل معهم في الدواس ومام لو جوار تلاقيته انايا قال لي ما حبوش يديروني وكان حايب يجي الجي اس كا. Monsieur Aïboud, dernière question. Qu'est-ce qu'il faut à Monsieur Mouloud Aïboud pour revenir à la JSK? Je vais discuter avec les dirigeants. Donc il faut une table ronde avec les dirigeants pour prendre la décision. Je veux un poste fixe. Et comme les gens, les supporters, depuis des années, Mouloud Aïboud touche 80 millions, واحد يخرج 50 مليون, واحد يخرج 100 millions. J'ai travaillé pendant 18 mois bénévolement. Celui qui a un chèque, une décharge, un virement qui est au niveau de la JSK, il n'a qu'à les ramener ici. Donc moi j'ai travaillé 18 mois, ou là presque 20 mois, gratuitement, bénévolement. Je suis venu pour aider, pour donner un coup de main, mais à partir de cette fois-ci, j'exige un poste fixe et un contrat. شكرا جزيلا مسيو عيبود. حكيم ما سمعناكش بزاف, يعطيك الصحة على بالي. يعطيك الصحة. السلام عليكم, شكرا مسيو عيبود اللي جا, المهم اللي وضحنا الامور هذاك. وسورتو جو بونس كي يا بوكو دابيزمون اي كو لي بارول تاع اليوم تاع كامل تاع مسيو عيبود اي دون لانتيري اونكور اون فوا دو لا جي اس كا, باش والله ما نزمر والله ما نزمر روح من لهيه. يعطيك الصحة باش نعاودوا نلموا الشمل ويلحقوا لي زوبجيكتيف تاعهم كي سون ا مويان اي لون تيرم. فوزي موسوني تفضل. قالوا كيما يقول لك انا ماذا بيا ميم مولود ولا ريح على تيد دو لا جي اس كا, انا ماذا بيا ما يكونش بورت بارول, يكون عنده بوست اللي يكون ان ديسيدور مع البريزيدون, تحت البريزيدون واش عليه, مي يكون عنده كلمته يديرها القبائل. كوتش نور الدين سعدي, لا سيربريز راح ديروها اوف انت مسيو مولود عيبود, de tête à tête dans une pièce qui sera de l'autre côté. Ah oui. On dira pas plus. C'est une surprise pour lui et pour son fils, oui. Pour lui et pour son fils. Ah oui. Voilà. يعطيك الصحة. يونس بوسكسو, merci beaucoup. اسمح لي كوتش. سيربريز جونتي قلت لك. على بالي. على بالي. شاك حبيب. ميرسي مسيو عيبود, ميرسي كاع لي سيبورتور واللي راهم يسمعوا فينا. انا نختمها ما نهضرش, انا نخليه هو يهضر. اون دي سيبورتور, حاجة الأخرى برك, un message pour Monsieur Mellal, puisqu'il est le président actuel de la JSK, qu'il arrête de s'attaquer aux supporters, parce que les supporters هما الأساس وهما الفايدة وهما رأس المال وكلش. يعطيك على خير وصحيح. يعطيكم الصحة, بارك الله فيكم.